Ka van dir khawh ka tin ka kiang hi a ka van tlaih pah. Nan ka ngaihthiam la mu. Australia khan ka kiang kai cang sul cu. Le ka adam a clear adam kho thu le ka van dir dir kho zok. Se Bawipa nih tuzan ah caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah kan pek ṭhan caah kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate cungah Pathian thluachuah tlung ko seh. Kai lawm tuk. Pathian bia kan ngeih ahhin mah ca ngeih a ṭha bik mu pastor pa nih chim bantuk khan German ka kalnak ah ka napa Aung Htun Lin nih timi cu uchum evangelist dang an hun ah hin ti thawngṭha bia ka ngeih tikah hin kan nu ca ka ngeih chel nu upa pawl ca ka ngeih chel Khrihfa pa pawl ca ka ngeih chel atu hi cu a si kho lo keimah na ka ti ko an ka ti le ani kha mifim ngai si fawn tikah mu an chat chairman si le oh Pathian an dawt ca si e ka ti. Cucaah cun thawngṭha bia kan ngeih te hin kanmah ca ngeih ṭha bik cun thawngṭha kan ngeih tikah kei cu mi chambau ka si ti thei bu te ngeih ṭha bik ka thei pah ka hngal pah ti cu Satan rian ṭuan duh tuk toidornak te ngeih a ṭha bik mu. Bawipa Thiang Thlarau bawmh rak hal mu. Bawipa nangmah cu hi bia kan chung na rak ti lai lo caah na salpa na van thlai a mui a aw ai hlan na aw a aw nai hlan i na hman cuahmah mi thluachuah a kaa chung chuakmi thluachuahnak ka cungah tlung ko seh ti rak ngai ve le mu kata kan thluachuah nan co lai. Le tuzan ah i hrawmṭi ka duhmi cu Pathian nih zeidah vawlei cungah a duh bik a ser ciami minung ah cungah tiah cun a nawl ngeih a duh bik. Pathian nih le kan muai kho lo kan tawng kho lo na nawl ka ngai tuk ti sulaw khoi dah kan va ngeih hnga mu. Kan pa vanram nih nawl ngeih kong a chim lawng kei zong nih a hnu lei ka chim lawng ve he tiah mu ka ngeih hi tin tin ti tin chim kei nih tin ka bawmh ve la ti kha kai ka ṭang lengmang ve. Le Pathian nih a duh bikmi cu nawl ngeih si. Le fa na neih tikah fa pahnih nei law pakhat chim a ngeih tuk ahcun an lawmhter tuk lai. Chimh ngai lomi fa nih cun nulepa ngaihchiatter tuk. Tuchan mi piangthar pawl hi ka zoh kan i zoh cio tikah hin mi khamnak le kan co fawn cang. Chimh ngai lomi lawng ti kan si dih. Ka tuak le rian kan ṭuan ah khin kan bawtpa a ṭhu ko nan mah duh paoh um ngah lo. Bawt ti duh ding um hau cu pasarih phak ding pariat ah phak ngah lo. Ziruang in point ṭhi ding phuah ding kan si caah bawt te lung a tong tukmi cu bawt te kan lawmhter bak hna caah dir an thinlung chung kan um tuk, rianṭuan a nuam tuk, i pehtlaih a nuam tuk. Asan bawt te ngaihchiatter lengmang mi law a chu phoh lengmang mi pawl cu bawt te i hmuh nuam ti lo. Cun tahchunhnak ah mi tampi hi kan piangthar ko nain kan zia ṭhat lo tuk caah hin fa pahnih neih tikah tahchunhnak kei ka fapa hi a hniang deuh a hniang deuh hi Steven si, upa deuh Steven Ephraim si. Example ah ka lak tawn hna. Pakhat hi Ephraim hi hong lawi hnga le rian vialte a ṭuan dih hnga. Ka chimmi hi a tuah dih. Motor zong a then dih. Zeidah vacuum zong a tuah zei a tuah dih tikah hin ka thinlung a um tuk kan i kom tuk hnga. A naupa hong lawi si law rian ka fialmi zong tuah duh hlah seh, chawnh zong hong ka chawn hua hlah seh, a duh le zan ṭim ah lawi seh, khuamang ah lawi seh, fa pahnih ka nei ko nain Ephraim ka dawt deuh ko lai. Ka dawtnak hna fa sinak ka an covo ve nain nu le pa a lawmhter lo tuk i a lung a kan fahter lengmang i duh a dei lai hna lawi lengmang zin dah si khawh lai. Mi he si lengmang mi mu cucaah a piangthar mi hi thluachuah hmuhnak si lo. A piangthar ṭung i Pathian nawl a ngaimi nih thluachuah kan hmuh bak. Pathian nawl na ngeih ahcun Bawipa thluachuah ka pe ti hal hau lo. Kan Pathian nih nizan ah ka chim cang. Hum le tarong sapuri ka pe ka pe ti lengmang ding si lo cu. A duh ning te nun ahcun thluachuah hal hau lo. Keimah nih cu ram cu tu ka phak cu. Cucaah vawlei cung minung vialte a kan hringsortu dingah mi tampi ser hna lo. Evi le Adam ser hna. Evi le Adam ser hna tikah Adam cu Pathian nih face to face in a chawnhmi si caah rulpi nih hin vancung a hung ṭummi an van hlonhmi pa rulpi nih hin e Adam cu Pathian he bia ai ruahmi face to face ai chawnmi si caah ka deh kho lai lo ti theih. Bia a ruah dih hnuah hi dum chung i ummi thil vialte nan ei dih, na ei dih khawh ko nain hi thingthei cu na ei lai lo tiah ṭha te a ti komi kha. Cu hnuah cuti an i chawnh hnuah minu kha amah bawmtu ding ah serpiak. Nu paohpaoh hi pa hawi ah pa bawmtu ding ah Pathian nih sermi nan si caah khan rulpi nih khan Adam cu ka deh kho lai lo ti theih caah minu sinah va kal cang, a deh cang. Pathian nih hika dum chung i ummi vialte hi hi thingthei nan ei lai lo ti an ti maw hna maw ti. Aw, a dang kan ei khawh dih. Hi thingthei cu a ei zong nan ei lai lo, a tawng zong nan tawng lai lo kan ti ti. Hi hi a si lo, nan ei ahcun nan fim lai ti si. Dehnak ve hna, crusade tuah ve hna. Fim si, fim cu a duh tuk hringhran ca. Pathian nawl tu ngai lo Satan nawl ngaih bak. Tuchan mi piangthar pawl hi Pathian nawl ngai lo Satan nawl ngaimi kan tam tuk. I toidor u tiah Jesuh nih dawh tuk in a kan nunpiak kan cawnpiak. Kan i toidor lo. I ngaithiam u ti kan i ngaithiam lo. Kan dawt hna bantuk i daw ti nu le va zong kan i daw lo. Duh le kan i duh fawn mu. Zeitindah kan i nawn nok dih. Culah Pathian duhning Pathian kan bia lo ka ti lengmang cu. Lekha tikah thingthei cu a tawinak tein chim ka duh hi tuanbia nan theih pengmi. A lak i ei tikah cun a van ei bak ah hin a va zong a pek ve tikah Pathian nih chiatserh hna timi Bible zong Bible chung kan hmuh. Na nau neihnak har bak lai. Thi le nun ri na neih lai. Nupi le facawmnak ca dingah mipa zong chiatserh bak, rul zong chiatserh, vawlei zong chiatserh ti Bible ah kan hmuh. Le ka kha nawl ngai lomi hna covo co. Ei lo tein rak um hna so zeithla zeitluk in dah ṭhat hnga mu. Cun Bawipa kha zan le van i chawh tikah mipa khua dah na um ei hlah kan timi na ei dara tiah khan Bawipa Pathian kan ei sual cikcek hong kan ngaithiam law ti rak ti hna sula zeidah lo hnga mu. Ani cu si lo. Mi nu na ka serpiak mi nih khan ei a ka fial le ka ei ti si ko. Mi nu zei ruang na ei ti rulpi nih a ka fial ti si cu. Nian ka chim bantuk khan Evi le Adam lungput a neimi paoh nih keimah palh a si ti kan duh ti lo. Kan nu nangmah palh, kan pa nangmah palh. Nangmah nangmah kan i ti dih. Si tikah Jesuh nih thei tuk cak khan mi chambau ka si ti a thei cu van ti colh ve bak. Pathai ngan panga mi pathum ah. Ni 40 zan 40 rawl hnu ah vancung pennak nanmah ta ti si. Na chambaunak na i thei lo cun pennak thawngṭha chimmi ka si caah nannih cu kan caan a tawi deuh. Thaizan ah pennak thawngṭha si dah kan chim lai mu. Le khamhnak le pennak ai lo lo ka ti kha. Nawl ngai lomi hna covo an co ze thlai lo. Mo nan ni ram cu motor nan mong lo tuk caah kan ni ram ahcun family pakhat nih motor pathum pali panga neimi kan tam tuk. Keimah zong kan nupa kan mah si nain pathum kan nei. Le kha motor kan mong tikah pastor zong nan luat lo ka ti an ni lengmang. Eh zong nan luat lo. Khrihfa pa ṭha ṭha zong lam ah lo ṭha te zul ding an suai ko mi nan li nan li nan mong dih. Speed limit 75 to ko mi sawmkua nan mong. Miracle lawng te nan si dih. Nawl ngai lomi lawng te nan si dih. Vawlei ah law hmanh kan zulh khawh lo cun Pathian law kan zul kho lai lo tiah ka ti lengmang a thi an ni lengmang cu a si ṭung cu aw. Kha khan lih le lih kan tuah. Bawt te nih mua ne felter ngang bawt te hmu lo a chawng ku mi pawl kha mi piangthar mi rokhol bak kan si cu aw. Nan ni zong nan tel kho ve cu bawt te hmu i felter ngang i mu bawt te lo a chawng ku mi kha kha chawk hmu lo ding mi rokhol cu kan si fam cu. Palik hmu i motor huam san ti mong tari an um lo cang ka ving ving a mo mi pawl kha mi rokhol bak cu kan si cu. Nawl ngai lo mi bak kan si kha. Nawl ngeih nun timi cu a hmi te nai thok. Pathian nih a ka hmuh peng ti nai thok. Pastor te hmu hau lo, nupi le nih hmu hau lo, nu le pa nih hmu hau lo, Bawipa nih a ka hmuh peng ti su. Kan mi pawl kan khual kan tlawng peng le kan nupi nih kan hmu bal lo. Pathian nih a kan hmuh peng, hotel kan um zong ah a kan hmuh peng cu. Kha te khan nun tampi cawn ding si cu. Na piangthar cang atu thi lo he na tla bal lai lo cu. Asinain Bawipa nawl kan ngai lo. Bawipa nawl a ngai tukmi nih co dingmi thluachuah cu na piangthar ko dan na duh paoh nu ma cun na co lo hrim lai. Le Pathian nawl ngeih timi hi a tawinak i ka chim si ahcun Pathian duhmi tuah a duh lomi paoh tuah lo timi kha a nawl ngeih bak si ko. Rian nan ṭuannak hmun ah nan bawipa nih an hmuh hna tikah nan huam zong huam lo zong rian rian zong nan ṭuan dih cu aw herh ahcun a duh lo ning kan kum duh lo bak a nawl nan ngeih caah a si. A nawl ka ngeih ahcun a ka dawt lai ti na thei. Bawipa nawl kan ngeih ahcun hi van le vawlei zong a ser khotu Pathian nangmah keimah zong kan sertu Pathian a nawl ngeih cem ding si cu. Kan nih cu Pathian nawl ngai lomi kan tam tuk. Cucaah Bawipa nawl ngeih timi kong te kha tlawmpal te van chim ka duhmi cu Van nolh ṭhan ka duh komi cu nannih zong i cinken ve lo mu. Pathian kan tawng kho lo, kan muai kho lo, a nawl zeitindah kan ngeih lai kan ti tikah rianṭuannak in na Bawipa nawl ka va ngai. Na thinlung ah Pathian nawl ka ngai timi va ruat. Na nupi nawl va ngai law Pathian nawl ka ngai tiah va ruat. Pathian na muai kho lo. Na va va upat cikcek, va daw cikcek lo, a nawl ngai cikcek lo, Pathian nawl ka ngai tiah va ruat. Cutin dawh Pathian nawl ngeih cu kal cu ne Pathian na tawng kho lo mi na muai kho lo a nawl cu na va ngeih la. Na rianṭuannak bawi hmanh a nawl na ngeih khawh lomi pi cu a tanglei tampi ka van chim lai. Cucaah siangpahrang pahnihnak a ngan panga me pakhat in kan zoh tikah Naaman ralbawipa kong tawi tein chim ka duh. Naaman ralbawipa cu raldo thiam tukmi a si, Syria mi a si. Syria siangpahrang nih ai bochan tukmi ral ral ralkap thiam tukmi si. Israel mi ral i do lengmang tikah Israel mi ral i do lio ah khan a sal pakhat te kha rawl chumtu a salnu khan tlaih. Cucaah Naaman ralbawipa rawl chumtu dingah Na Naaman ralbawipa cu thinghmui zawtnak a neih caah angki ai caah hmuh khawh si lo. Sihmanhsehlaw amah nih ai theih nupi nih theih. Ka bawipa hi Syria ram chungah a thinghmui zawtnak a damter kho tu um lo caah Israel ram ah va kal selaw Elisa prophet Elisa timi um le amah nih damter ko lai ti tikah ai lawm tuk i Naaman ralbawipa nih dam cu a duh tuk hringhran caah hi Syria siangpahrang pa chim Syria siangpahrang pa nih a tawinak chim cun ca a ṭial piak ca kan ṭial piak lai i Israel siangpahrang na pek lai a ti ngun talent ṭha ṭha a pek a tangka tampi kan ter puan ṭha ṭha kan ter ca ṭialmi cu Israel siangpahrang pa ka Naaman ralbawipa zawt thinghmui zawtnak hi rak damter tiah order a ming bantuk in tuah cang. A tawinak ka chim an va kal tikah ani a va pek. A pek tikah a rel tikah cun a thinhang tuk. Pathian nih zeidah a ka cawnpiak ti lei kam ka hmu ve ti lo. Zeidah tuah duh ti hmu a hmu lo caah a thinhang tuk a thli. Minung hi a nungmi a thi a thi a thiter khotu maw ka si? A thimi a nunter khotu maw ka si? Ningcang lo hi bantuk sualnak kawltu hi Khuadah kan hmuh ti lai. Ral thawh duh ca si ko ti si ko Bible ka tema nih hrilhfiah chim ahcun a ca a ca thleh piak ti si. A thleh piak tikah Elisa nih hin umnak lam hla pi ka siangpahrang nih hin Israel ram ah profet an um ko ti hi a theih khawh nakhnga ka sinah van rat ter u ti. Le ka kha a va kal tikah an van kal tikah ani ai ruah ning ah a ka tongh lai thla ka cam lai tiah a ka dam lu lai tiah ruah. Kan nih Laimi hrimhrim zong hi Pathian cu kan zumh vancung cu kan kai lai nain a lakka thluachuah hmuh duhmi lawng te kan si dih. Mi thlacampiaknak i dam kan duh. Bible carel kan huam lo. Thlacam kan huam lo. Chiara si kan that pek ning si sifang ka bawmh ding mu. Pathian nawl ngeih i mu. Tahchunhnak ah kan pum hi Pathian thlarau umnak Thiang Thlarau biakinn cu va si ko. Mi piangthar rawl ei tidil ṭha te ai ralring mi cu zawtnak nan nei bak lai lo. Asinain ram ṭha kan um tikah rawl ei tidil nai ralring lo cun kum 40 le kum 8 hrawng na phak tikah thiṭum na nei lai, cholesterol na nei lai, sichu na nei lai, thikai na nei lai. Mi piangthar mizaw nai cang ti lai. Kha tluk khan mu kanmah lei kam in Pathian nih khuaruah khawhnak dingah thlua kan pek. Thinlung kan pekmi Pathian thlarau he join hi takhan fim te nun ding a simi kha kan pem lo caah kanmah tein atu zong nan nih zong biacah kan duhmi hna cu ram thumnak a phanmi lakah hin mu nan nih nan busy ning a zual ngai. Hi biakinn zarhkhat ah voikhat te nan phakmi nih an ti kho hna lai lo. Cucaah biakinn kan phan lai ma phan bak nan innchungkhur khar cio ah rianṭuan mi nungak tlangval nan si zongah nikhat ah nazi a cheu te tal Bible ca nan rel dingmi kan duh biak bikmi hna si. Rianṭuan nai thaw ko lai, na kal ko lai. Nazi a cheu te tal Bible ca rak rel ve law rian rak i chia hmasat. Thla hi minute 15 te tal rak cam ve. Thla na cam tikah a hmasa bik ah sual phuang, a pahnihnak lawmhnak bia chim, a pathumnak ah hal, a panganak ah, a palinak ah vawlei pumpi ah ca ca thlam law step by step in a ṭha tuk lai. Na thlacammi point a nei tuk lai, a tling tuk lai, nazi pakhat cam nai foih tuk lai. Maka rawl cam training ka pek hna tikah ka chimh cawnpiak mi hna cu. Chia an thelo ca khan lu ta sulin thla cam khe mu chim cia le chim cia an nolh an vei sawsawh point nei lomi Pathian ca sullam nei lomi mu Pathian kan chawnh tikah David nih Pathian chawnh bantuk lungfim hmai tuk ti nu le va mi ruah ding su ka zong ka van cawn ah tam ngai hnga mu cucaah nikhat ah na ji cheu Bible Pathian nih thaw chuah ning Bible hi Korea ummi Laimi vialte nih tuzan ah thawngṭha bia ai hrawmmi paohpaoh nih rian a rak chia Bible te rak thawk Thaizan ah tuzan hi pa kong kan chim lai ka ti nain ti family kong ah chim pengmi ka si caah pa kan biapi tuk. Ka ka chim tikah tampi kan cawn te lai. Nangmah man nih Bible ca rel na rel huam lo cu na fa ca huam bal lai lo cu. Nangmah man thlacam na huam lo mi cu na fa ca huam bal lai lo ti kan cawn te ding mi mu ka van chim ta bia. Cucaah ka hin kanmah tein dam khawh tuk a simi kha kanmah tein Bible ca rel ah caan pe kei zong Bible ca ka rel tuk ruang pei tin kum ku cu rawl kul tuk ruangah ti pe kum ku cu sir maw nan nih zong ka te khan Bible ca rel thlakhat te hna absent lo tein thlakhat thlahnih rak rel law an suai ti lai le Bible na rel tikah tampi rel tim hlah duhsah tein rel Mathai ti nak hi voi hra chuah ca na lung a fiang taktak lai chaw a che Bible an rel an rel thlu chaw pa ni nunpi tung lo cu cin dah si khawh lai kha a si kanmah tein dam tuk ding simi kan dam kho ti lo. Kum khat ah voi hnih zong crusade tuah lengmang hmanh law kan in kal tak hna hnu ah Kan in cawnpiakmi hna nanmah lei kam i tuah a haumi pakhat hmanh tuah lo pi khi um um lo mu. Crusade nan tuah chung hrawng tikah a ṭhat khawh ning nan ti lai. Pakhat hmanh zong nan thleng lai lo. Thlan hnih a rauh ahcun nanmah ning nan tla ṭhan lai. Zeiruangah kanmah lei kam in tuah haumi kan huam ti lo. Laimi paoh nih free thluachuah hmuh kan duh. A ngah lo. Bill peknak ca tiang bang rian kan ṭuan hi. Kha bantukin pei Bible carel thlacam zumhnak hi kan ṭhawng kan ṭhawn khawhnak dingah Bawipa nawl ngeih hi dah si kan kawl lai. Toidor i Bawipa nih duh tuk kan kawl lai. Mi ngaihthiam duh tuk Bawipa nih duh tuk kan kawl lai cu. Kha kha khan kan kal lai. Naaman nau Bawipa zong kha vai a va kal tikah cun vai kholh a ti tikah a thinhan ning cu ka zawtnak hi kholh luklak i dammi si lo ti ka si ko cu. Hi Jordan tiva nakin kan ram ah tiva ṭha tam tuk. Thinhang cang cu. Pathian prophet nih zeidah a fial ti thei ti lo. A nawl nih fial. Pathian nih ka nawl ngai na si tiah kan duh bik minung vialte hi. Keimah nih ka chim si ahcun Laimi Pathian nawl ngaimi ka hmu hna lo. A pel ti lawng si. An tlawm tuk. Bible ah le Genesis biathlam tiang nawl ngeih lawng te rak si hoi cu. Na tuh bang na zun lai ti lawng te si hoi cu. Cucaah an an sin i a kal ve ai ken ve mi sal pakhat nih sinum pakhat nih timi cu ka bawipa ti Bible kha amah ning te si lo ka on kauter ahcun hrilhfiah sang ka chim si ahcun hi kan zeiti dah kan hon dam duh na hong nei lo maw na damnak ding cu prophet nan fial na tuah ding sin sin hnga lo maw ti cu atu zing zero na crusade caan tawite ka neimi chungah phundang ruat cice hlah ai din bak lomi ka si caah kan nu ka timi cu Korea ka kal ahcun ee dai tein ka vai din la ka ti cu asinain ka hin Pathian bia kan duh ko nan ti tikah kannih cu nunnak pek in Pathian rian ṭuanmi kan si caah aw an duh ko ahcun caan ka pek ko lai thla ka cam Bawipa sinah mu ai din din ziar ka duh ko eh ruangah tin kai din bal lo cu te hotel den ha dai ti kan ni cu kan i nuamhnak si tu len va cu kan huam tuk lo cu le kha a si cun atu zong atu ah zan thum zan li te kan cawnmi hi practical bakin na rak tuah khawhnak dingah Thiang Thlarau bawmhna hal i Bible cel na thok ve cang i thlacam na thok ve cang i Pathian duhnak na kawl ve cang i a pennak na kawl ve cang tikah Pathian nawl ngei zong cu van kawl tikah hi vawlei cungah hika Korea ram ah mi thluachuah na si ko lai. Hi cu kanmah pawl nih kan phak cangmi si caah kannih cu Pathian lawmhter lawnglawng kan duh. Kan ruah khomi um lo. Tangka nan kawl bantukin Pathian kan kawl caah kan co bak. Bible tlang kan nan cawng lo mi ruang dah vawlei cung hi tluk in kan cawisan hnga Pathian nih. Nan nih le mang a fimmi lawngte Bible cawngmi lawngte Pathian nawl ngei tangka bantuk kawl ve lo, rawl ve lo, toidor ngei thiam kawl ve lo. Cawnnak i san fawn. Pathian pe van an cawi hna lai cu. Pathian nih mi a cawisan ahcun ti minung nih kan kham kho ti lo amak tu cu. Kha kha cu van chia ta ko si. Cucaah eh dam duh pe ka rak ne cu ti. Tuzan hi ka zi ti ta kan hon dam duh kan hong hi a si lo maw? Tuzan kan cawn zan kan cawn mi ka theih ding so kan chim lo. I nunpi ding ah kan chim mi si ko. Bible tla tla khat tla ni te i nunpi ve lo na nun an sersiam dih ko lai cu. Cucaah cun elaw a ti le a va kal a huam na lo pi na thinhang bu pi na va kal. Voi ruk ai thi ai kholh tiang a dam kho lo. Voi sarihnak ah a thingmui zawtnak ah ngakchia tisa bantuk ai cang dih ti cu ka nawl ngeih man thluachuah cu. Ka khan aw keimah ral do thiam bawipa ka si. Atu kan ram tiva ṭha ṭha hmanh si lomi nan tiva ahcun zeidah kai kholh lai? Ka huam lo ti sala zeidah co lai? Dam lo pin lawi ko lai cu. Tuzan nawl ngeih kong kan cawn lai i nawl ngeih cu zeidah a si tiah tuzan bantuk tuzan bak na kawl colh i thaizing ah kalpi cawmi a kum a ro tikah cun kha a nawl ngaimi lawng nih co dingmi thluachuah nan co ti lai cu. Kei cu Bawipa 2021 ah khan I mean kha cu kai palh 2022 kum dong ah khan rawl ka ul cun mu Bawipa salah 2021 dong kum dong a si ko na nawl ka ngai lai promise kan pek ka cungah na tluntermi vialte kai lak dih lai a ṭha zong a chia zong ka cungah siseh ti na ka tim poh okay a nawl ngei cu kai thawh bak ve ka ṭah bu zong mi ka ngaihthiam na Pathian nih mi ngaihthiam duh tuk ngaihthiam na kai phurlawt na hnga lo Bawipa hong ka veng toidor ka kawl ciam a nawl ka ngai ciam ma thluachuah cu amah ti ra thluahmah ko ee Bawipa nawl ngaih tluk maw ṭhat kei cu Bawipa na ka thi tiang na nawl ka ngai cang lai Bawipa nawl ngaimi pa ka si khawh nak ding ah rawl kul thluahmah ko atu hi rawl ka duh peng nan kai manh lo tuk ka ban tuk caah hin rawl kul ahcun ka celh ti lo ka rong kul ti lo si ko a hlan pi kan ulmi kha tak tam tuk cang ca mu le kha kha nawl ngeih man thluachuah co na man ral Bawipa nih nang zong na piangthar cang a nawl na ngeih lo ahcun vawlei na ca har ko lai fimnak na cawng lai dongh a thiam ti lai lo tangka na kawl lai dongh thiam ti lai lo vawlei sal na tang ko lai. Asinain Bawipa a lawmtertu hna a fale kan ca tu ahcun vawlei hi vancung bantuk a nuam a ze a ze. Innchung kar sining a lung a tling tuk. Kan motor neimi kan lung a tling tuk minung hngar khawh timi kan nei ti lo. Laipa ai phorhlaw deuhmi kan hmu hna ti ka zaang an fak cang. Khiti khin ai dang tuk cu kha. Cucaah hika hin nannih hmai ah nunnak le thihnak ka chiah. Thluachuahnak le chiatserhnak ka chiah. A hngaltu ah nihin ah van le vawlei ka kawh hna. Cucaah nunnak cu i thim tuah u ti. Zeitlai lo Korea phanmi Laimi vialte hna Pathian hi keimah ka si. Korea ram zong keimah nih ka ser, vawleipi ka ser, nanmah zong ka ser dih hna. Nan hmai ah thihnak le nunnak ka chiah. Chiatsernak le thluachuahnak ka chiah. Keimah nih ka control ti lo, ka chiah cak i thim u ti si ko. Ka nawl nan ngei lai, hi vawlei thil kal ding nan kal ve lai. Kan zuatmi uico hmanh nih a neitu a kan theih. Respect upatnak kan pek. American uico le chizawh nan hei fim khawh ding khi mu. A neitu hi kan upat khawh ding khi. Sermi minung mi piangthar pawl ah kan ṭhat lo ning ka tuk ka tuk hin amak tuk. Ka tlangval lio ka pa nih caw rak ka cawk piak le cawleng khi lei thunnak ah lei facang phurnak ah rak cawk cu. Ka rak tangka kawlnak ka rak hman an ke thlum dih hmawng phing dih. Le eh tangka kan i cawmnak te si ai tiah ka thlah hna le Thlali chung ka tawng hna le ka thla hna lungthi le zeidah zureu ka rak din hna le ka thlah hna le mi nih an timi cu ngun chum caw cu hohmanh in tlai kho ti lai lo ki an phing tuk sazuk bantuk an si an ti. Cu tluk a phing mi cu ramlak ka va kal tikah an ka rawng ka theih ka aw bak ka theih ter hmasa hna tum pawl ka van ti bak ahcun cawl lo tein rak hngak ko. Ka va kal i an hnar phring tleih hna cu. Kei chim duhmi cu kan zuatmi caw hmanh nih tuk kan nawl ngeih cu. Tuchan mi piangthar pawl hi kan lung a khon khawh ning. Rum zong kan celh lo, mi kong ceih kan diriam kho lo. Pathian nakin tangka kan duh deuh, Pathian nakin inn lo kan duh deuh. Zeitin hme kan Pathian ai lawm kho hnga? A nawl ngai lomi lawng te kan si cu. Nan nan tefa hna chan tampi tiang thluachuah na hmuh khawh nakhnga nan hmai ah thihnak le nunnak ka chiah. Ka duh ning man na nun lai, nanmah duh paoh nan nun lai. Ka chiah cang ee. I thim tuah u ti bak ko. Zeidah an i thim lai ramdang kalmi pawl hi mu. Ramdang i kalmi pawl hi ram thumnak a phami pawl hi kan phak tikah kan duh paoh um dingah Pathian a kan phak ter lo. Pathian um taktak ca. Nannih hi ka lei phanmi cu phundang si rih. Europe le phanmi, Australia, American phanmi pawl hi kei nih ka timi cu atu ning te kan zia si ahcun next generation first second hrawng hrang cu kan rawk dih te lai. Pathian duh ning kan nung ti lo. Tangka kawl lawng an ṭhawng le thlacam an huam ti lo. Bible an huam ti lo. Zakhat ah 60 70 cang cu. Innchung ko ka pumhnak tu an huam ti lo. Kan tha ban ti ko. Bible caan rel tikah thaw ti lo. Vawlei cungah Bible hi tluk i a ṭha bikmi, a thlum bikmi keimah cun Bible hi sui le ngun, diamond, inn le lo nang ka duh deuh. Zero mihrut man ka fimter dih cu. Bible pemh cang ahcun mu. Kan relmi nih khan pemh cang ahcun a kan mihrut bak kan fimter ko. Bawipa na Bible hi sui le ngun nak kan duh deuh. Cawn ahcun cawn ding ka tam tuk. Bible ka relnak kong le tette khan ding te hna tam tuk mu. Cucaah Bawipa nih nan tefa hna hmailei chanpi tiang thluachuah hmuh nan duh ahcun nan hmai thihnak le nunnak kan chiahpiak cang lai i thim bak u. Nan duh pawn men nan lungput si lai cu hmanh. Nu le pa hna kan lungput ṭhat lo khawh ning kan fa lungput ṭha sin an neih khawh lai. Kan ziar ngeih khawh ning kan fa sin an ṭhat khawh lai. Chim ahcun chim ding tam tuk mu. Jeremiah an kul Jeremiah an pasarih me 23 ah nawl ka pekmi hna cu mah pei si ko cu ti. Israel mi hna biakamnak in ka mi ka fate rak thimi hna kha nawl kan pekmi hna cu mah pei si ko cu. Zei hai lo le hai lo Laimi a sifak taktak mi tumhui zung he lo thlomi ka pa palek si caah kan sia fak tuk le thlantlang kan um lio hin eh ka pa lahkhah in ka bawm bi cawk khawh kang ki zo lo facang te hna palek khoi tan te hna a thur khawh ning mu voi thum voi ni ṭawl lo cun a thur peng cu ka nu nih me rak kio le a me kio mi hi chiti rim chan lam ko nan amah a khan chiti nel lo ti huang lang ka si cu bo in American cio kan phak tikah mo Hakha hong mi cu ning deuh la kan i thlen tla hong mi hna cu motor hmai lei man kan ṭhu bal lo do a cu cu motor tlang tlang khi ka kan ziru ma le hi ka ram kan um ah kanmah duh paoh um ding kan phan lo. A nawl ngai ding tein nan fim ruang nan phan lo, nan thiam ruang nan phan lo, lih chim lawng te nan phan dih tik si ko cu. American phan mi paoh lih chim ta dih hau, aho paoh pastor zong. Lih chim lo cu ka um khawh si lo. Nan mah khi lih chim khi cu Pathian lung a tling ko timi sermon ka chimmi kha Facebook ah si lo YouTube ah chia ko lai. Pathian tinhpiakmi program a si ko timi kha ṭha tein ka chim dih. Kan luatnak ca dingah ram thumnak i thluachuah ram i kan luh khawhnak lih chim hau. Abraham nih a nupi ai dawh tuk caah lih chim a lut ve. Voi hnih bak chim. Isak nih a nupi ai dawh tuk hoi le an ka thala ti phang tuk le lih chim bak lut ve. Peter nih le an ka thala ti phang tuk le voi thum bak nan chimmi pa kong hi ka thei bak lo ti chiat ai ser tuah hmanh. Jesuh he roi ti peng mi pa nih ka thei bak lo ti ko. Thahnak ding a luat a duh caah. Zeitlai lo ti si ahcun Egypt ram in siang Pathian nih Israel mi hna chuah rak timh hna tikah khan tlakrawh an rawhnak le an rianṭuanmi a fak tukmi vialte kha nan taklawng nan kir lai lo hi tluk an hremmi hna ti si lai Pathian program cu a va kau tuk si kaw nan chuah lai zan ah nan chuah lai ni ah an tumbul vialte an thilthuam ṭha vialte nan hal dih hna lai i hmaizah duh hna lo ti ka pek hna lai an in pek hna nan zampi dih lai ti si aw kha bantuk te hna tuah kha tampi aw mah kha tampi ka chim chim duhmi cu ram thumnak kan phakter hna tikah kan fim ruangah kan thiam ruangah tinak nawl nan nei lo Pathian nih Hika ram kan phak tikah khua zeizawn man ai phorhlaw lo dingin amai kun peng a nawl ngai dingin cun hi American ram hrawng Europe vialte kan fanu kan fapa Lai holh nak Mirang holh thiam te bin hong chuah tikah Pathian nih man tampi a chim dingin Carson siangbawi nu le pa nih Hakha thawngṭha chim le kan i thleng kha bantuk in ka ai rawk cuahmah mi thleng ve tu dingah a nawl ngai dingah Bawipa nih a kan tinhpiak mi kha hmuh khawh lo ahcun pingpalo kan nung dih cang cu. Cun kannih kha Pathian nih timi cu nawl ka pek nan cu mah pei si ko cu Laimi nawl kan pek nan cu mah pei si ko cu ve ti ka si ka bia nan ngaih cun nan Pathian ka si lai khuawng pek nan duh ahcun ka nawl bia zul ko hna u ka ti ti hi ka ram ah hin illegal ummi khi hei um law ka thei lo mu Pathian nih tuah khawh lomi nei lo Khawng pemh nan duh ahcun hika nupi fa neimi zong hopoh mu hika ram ah thluachuah mumi si dan duh ahcun Pathian ka um taktak van le sertu mu ka nawlbia hi zul ko hna u ka ti ti kha khawng pemh nan duh ahcun ka nawlbia zul ko hna u ka ti ti cu sihmanhsehlaw ngaih an duh lo i zeizong an rel lo duh lo anmah lungkhonnak tu kha an ruah deuh an zul deuh i ti hmailei kal lo hnulei an kir ti cu nizan ah kan chim cang bantuk khan mu piantharnak na kum kua kum hla si cang i mu mah ning te si peng zin dah si khawh lai ngaihthiam nun ah ṭhan ding toidor nun ah ṭhan ding Bible ca nun ah ṭhan ding thlacam nun ah ṭhan ding pekchan nun ah ṭhan ding nu le va dawt ah ṭhan ding thluak hman thinlung hman hmurka hman ah ṭhan ding thlarau lei thil hmuhnak ah ṭhan ding thlarau lei hna theihnak a phunphun ṭhen ding simi kha zeiruangah kan ṭhen khawh lo Pathian Bible Pathian law zul loin minung nih kan i tuah kan duh paoh kan nung ko cu minung kan fimtertu Bible law hi mu American zong an law minung serchommi law human right freedom tu kha thi deng ma an zumh cang Satan nih hmunhma la freedom timi cu kan duh tuk caah right timi kha Jesuh law vialte an hlawt dih Bible law vialte an hlawt dih caah rawk cuahmah rawk cuahmah rawk cuahmah Turkey ram ah atu i li a hin nih a cim cuahmah zoh tikah oh Bawipa nih tuahmi lawng te kei cu ka ti ko cu mah khi mi nih cun thlichia hrang an van chia ti cu no Pathian kan cung ai lawm lo a tang ka rel te ko lai mangṭam khuaruah mangṭam pe Israel mi ṭhuat hna cu Syria ralkap a thlah nawn a tomtom nan thi cu a bawm hna lo Hitler pakhat hmanh nih Jew mi 6 million thah hna cu a a bawm hna sai ṭung hna lo bawm tuk ding si cu a zero na bawm hna lo a ruang pe im cu nawl ngei lo man covo comi lawng ti si ti cu hrokhrol man lihchim man phorhlawt man kha Bawipa Bawi wait chikate mu oh cung ko seh Marka ngan pasarih me paruk ah Jesuh nih an a leh hna i nannih kong a rak chim tikah hin Isaiah a va hmaan thiam dah a ṭial bantuk tein mi thiam nan si taktak ko a ṭialmi cu hitin a si Pathian nih aa thawh i hi mi hna nih hin an bia cun an ko upat ko asinain an lung chung in ka hlat taktak ti Laimi hrimhrim hi kan bia cun Bawipa Bawipa kan ti ko nain Bawipa nawl a ngai lomi duh paoh ummi lawngte kan si dih. Kan i chuak ngaimi cu phung ka chimmi a ngaimi nan nan thei ko lai. Kan Thlantlang ah khin mirum pakhat mifim pakhat kan neihmi cu American ram ah ra Thlantlang ah cun upat tukmi si. Thlantlang ah dum kaupi tuah tikah cu a dum ahcun thingthei phunkip a cin i a loh tama chiah. Thlantlang ah khin i cawn ve hna seh ti ka duh caah ka tuah ti si. Mah ka rua na kul le rua kha rutuai zat tikah tam tuk chuah cang cu. Nu tete nih nutung pawl an va lak lengmang tikah a si hna lo. Asinain a ka chimmi cu rua an lakmi kha dawkaw ti cu aw seikhat te an lak i khuachung an zuar ti cu aw. Le cu tikah cun a van nolhmi a ṭha lo ngaimi cu hitin ti cu. Ka kha aw sia chum biakinn chung a lam pengmi an si ti cu. Langhter duhmi cu lam peng ṭung hallelujah ti peng cu matuk te hna tuah zin dah si khawh lai. Ka thlantlang kan pe fim si cu a lih chim lai lo. Kei chim duhmi cu mu Bawipa Bawipa ti ṭung i Pathian ṭihnak zong hi ka um lomi mu. A nawl ngeihnak zong mi Lai miphun hi kan tam tuk cu. Zeidah Pathian nih duh lai? Dinnak kong kan chim man te hnga maw? Vancung pennak cu Thiang Thlarau pekmi dinnak ka ti tikah tampi a tlaih khawh. Laimi Khrihfa kan hruai tuk cang. Kan ding lo. American zong kan ding lo. Ṭhek pek a li li lawng te kan pek dih. Laitlang corruption tuahmi lawng te kan si dih. Kan ningping kan si dih. Zeitin a si khawh lai? Kan Pathian biak ning hi dinnak um ti lo, a nawlngeihnak um ti lo. Kan i ngaithiam lo. Kha ka kha ruang an an lung chungah ka um lo ee. Annih nih minung serchawmmi nawlbia tu kha Pathian nawlbia taktak bantukin mi an cawnpiak hna caah an ka bia kha zeihmanh an ca ṭhahnem lo ti kha. Annih nih cun Pathian nawlbia kha an chiah riangmang i ti. Ho nih dah chim? Jesuh nih chimmi si cu. Pathian nawlbia vialte kha an chiah i minung cawnpiaknak tu kha an zulh deuh. Jesuh nih cun a thawh ṭhan hna i nanmah cawnpiaknak tu kha fehter i Pathian nawlbia hlawt kha nan thiam ngai ti kha. Nan Khrihfabu ah bylaw nan ser, constitution nan ser. Zeiruangah zulh dingah? Zulh ding kan ser. Kan zul lai maw zul le? Zeiruangah kha bantuk um lo cun tingpalo kan i nuk kan i nawn tok dih lai ca mu. Kan nih zong kan nei cio ko. Hopoh kan nei dih. Asinain zeidah kan zulh lo? Kan bylaw nih a duh lo ti kan cawl kho ti lo. Constitution pi nih duh ti lo, ahohmanh ai cawl kho ti lo. Minung sorchommi nawlbia tu ka fel tein kan zulh le Bible Pathian nih minung sawmi lawng nih kum thong kal le kum sawm kum zanga le kum sawm nga rau an ṭialmi thaw chuah nawmi pakhat kan zul duh lo. I ngaithiam u ti kan ngaithiam duh lo. I toidor u kan i toidor lo. Ka nawl ngai kan ngai lo. I daw kan i daw fawn lo. A ping pa Pathian kan biak ni cang cu. American ram ah pastor pa pakhat cu oi dang zong ka chim tawn ko nan ni ram cu ka phuk chim na ngai thiam lai lo ka theih ko. Ve ah an pastor pa nih a palh sualmi um. Bylaw a siarim lomi um le si rua a rep sual ko cu. Khrihfa pa hlei nin hmuh an theih ai. An theih tikah meeting tuah i kha kan ngaihthiam lai. A ṭhatnak rel cawk lo va um si kaw hika a palhmi kan ngaihthiam lai. Palhnak hi aw pastor te an pal lo cu ngaihthiam hau cu aw palh lawng dong ngaihthiam u cu. Hi do hi Laimi pipi than ding ka pem lu cu aw na nupi zong a pal lo ngaihthiam hau lo a pal lo ngaihthiam hau. Valan ṭhat deuh i dawt deuh ṭhat lo deuh dawt lo dawt si dawt si ṭung lo ka bantuk si ṭung lo. Ka an pem ve lo ca khan ti an pastor pa kha upa meeting pen thlei ni nih meeting an tu le thla thum an bar tuk man khuk ro mi cu ah balom Satan pei lom tuk lai hi van ngai thiam hna selaw buai khawh si ti lo cu kha pastor na palh sual na ralring lai mu kan in ngaihthiam ko Bawipa nih an dawt tuk ti si ko mi kha an in thei ti lo thla thum an bar tikah chungkhat a nei amah taingui vialte thinhang ding an bu kuai dih mi tim cu kha an zuru an rawk ning an rawk ning khur ka hei chim duhmi cu Bible nih i ngaithiam ti i ngaihthiam ding cu cu Bawipa nawl ngei. Pastor te hna an ṭhatnak rel cawk lo si ko mi van philh piak i mu pahnih thum tein palmi tlaih pen khat chuahpi de hruh cicek cik cu vailam tah cungah nan sualnak vialte ka ngaihthiam dih hna. I ngaithiam u, nu le va ngaithiam u, pa le fa Khrihfabu ngaithiam dih ti kan i ngaihthiam lo zong American zong an kuai an kuai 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 lam bu bu chin lam cu Satan dih na bu kuai na te na khua mi zong na se thlat chuan mu la lo ti ka rung zong cu kal atu amu zong han American ram ah Khrihfabu pakhat nih bu hmete in an ka sawm cu anih bu hmete timi cu a lianpi an rak si ko khan an kuai ka tein ka sawm cu. Sia chu maw ziah hme tuan tein kan in sawm lo ti zero nga ka ti an chat chairman pa kha. An thinlung a zawt tuk lio an ka sawm cu. American in Laimi tidim pawl zong si hna seh power neimi vialte kan sawm dih hna. Tutan cu kan revival tlung kan thlu kan luak kan luak kan ke kan i cheih kan i nuam tuk le hi bantuk crusade kan bal lo kan ti ko nain na kan cawnpiak mi phun hi cu a kan cawnpiak ve bal lo le pianthar lawng le thlarau rianṭuannak lawng kan pemh le ngaihthiam nun Bawipa nih duh tuk lamnak zong an hallelujah nak zong toidor Bawipa nih duh tuk ngaihthiam nun duh tuk a nawl ngei duh tuk ti pawl kan van cawnpiak ve hna tikah meeting kan tuah le kan i si tuk cang le kan i ngaithiam ko le bu kan kuai tikah lam lawng lam ṭung tluk luk luk ka cheih hallelujah ti ṭung ngaihthiam hauhnak cu ngaihthiam le ṭhen ṭung ci thil chan an i lawm tuk nak zei ti kum khat ah voi khat pung hmaan kan in sawm peng lai ti zei ruangah ka ti le hi bantuk pei kan herhmi si ko cu atu pastor a fel taktak mi an sawm an auh le atu zong ka sawm ṭhan kal ṭhan lo ka hei ti duhnak cu zeidah si ti si Bawipa ṭhatnak kong chim thiam ngai mi ngaihthiam hau ngaihthiam ṭung lo toidor hau i toidor ṭung lo fale hmanh nih khuazei zawn hmanh zohchun awk tlak lomi zindah na si khawh hnga nangmah mi piang thangtam kho lai lo ka kha Pathian nawlbia vialte chiah i mah duhnak tlinter ai zuammi pawl cu an si. Pathian a nawl ngeih timi cu a duhmi tuah. Nupi le an palh i van ngaihthiam. Na nupi palh ah khin aw, khi te ngaihthiam ol tuk aw, hi tia pi do ngaihthiam hau cu aw. An palhnak a fah deuh paoh i dawt lo deuh. A din deuh paoh dawt, a ṭhat deuh dawt, dawt si lo cu ka bantuk cu aw. Jesuh nih kan sual hna cu ceu kan ngaithiam cu hi kan tla bak lai hi aw. Kan Pathian biak ning tuah hmanh i check hmanh. Nang hmanh na lungtling lo na Pathian biak ding. Na Bible cu kan huam lo le na cam huam lo hi nih lung a dong tuk eh. Via ve ku nu le pa ka nau le zong hi Bible siang kai ong loi mai le tha tuk eh. Kei cu min chung ka lu hin ti Pathian a ka zaangfah le ti. Nu le va it ti lo mi hun do bai nak chim cu. Australia zong ka lang mi America zong ah. Chera chi ka pek a duh lo bak min chung lu hin Bawipa nak chim cu. Pulpit cung hi mi thinlung ka thei tuk hoi le hlan ah cun sawhchi ka hmang cu ka puan lio cun atu bantuk tu ka hmang ti lo. American hna Bible ca rel ma rel lo ti ka sa sang pa la hi every day half hour tal Bible ca rel ma rel lo ti tu ka cam cu kha cu chia ta ko si lo Pathian nawl kan ngei lo cang ahcun mi piangthar bak na si ahcun khawng na tong ti lai lo. David siangpahrang hmanh nih khi tluk i profet a simi hmanh nih khin Bible nih David siangpahrang cu profet si ti. Biaphuan zong a neimi si, chiti thuhmi pa si caah Pathian a lawmhter lo tikah a chung thlarau lawmhnak thlau dih cang cu kha. Na chung kan chung thiang thlarau ai lawm ahcun aw a nuam tuk ee. Chunglei thiang thlarau ai lawm ti lo cun kan hmai zong a chia. Thiang Thlarau hruainak khamnak co tiang lawng si lo Thiang Thlarau cawlcanghnak hruainak a thei tiang cangmi nih cun kan chung thlarau ai lawm lo cun kan rocar dih ko cang cu. Khi thlarau khi na mit na ven bantuk na ven lai ka ti bangmi cu mah a ngaihchiat a lawm te ṭhan har tuk a fawi lo. Cu ruangah David nih timi cu Psalm 51 relnak nih ah na khamh lawmhnak chung na chuakmi lawmhnak ka pe ṭhan law ti cu ka duh taktak ka lungthin cu nangmah nawl zulhmi ah sa ko ti cu kei zong nih kai ka van rel tik kai sermon tik Bawipa ka thinlung hi nangmah nih control tuah dih law na nawl zulh hi zeidah a si ti hi ka pemter law ka zaangfah ko minung thluak mi mi nih thei khawh si lo na nawl hi a ṭhat hi ka theihter chin law na nawl ka ngai thluahmah ko lai ka zaangfah ka bawm rawl ka ul bak ve Pathian nawl ngaih kai thim bak ve nawl ka ngaih bak ve Pathian nih a nawl ngaih a kan cawnpiak lio ahcun mu fawi lo fawi lo zumtu caan poi har bak ve cun Pathian thlarau kha ngaihchiatter hlah u ti Efesa ngan pali a hme 30 ah kha ka dawtmi ka hawile hna Pathian fale vialte hna Pathian hi voi zeizat dah ngaih kan chiatter hna u a nawl zong kan nawl bal ṭung lo na nupi ngaihchiatter tuk law aw na innpa ngaihchiatter tuk law zeidah nan lawh lai na nupi ngai na chiatter tuk ahcun nan i ṭhen lo nain ih zong a nuam ti lo rawi zong nuam ti lo zeihmanh nuam ti lo a mui dih cang cu zeitik dah a lawmh ṭhan hnga kan nu ka dawt ka ngaithiam mu mui ah kan langhter aw ah kan langhter tuahsernak kan langhter tikah an i lawm ṭhan duhdawtnak fek ṭhan innchungkhar a nuam tuk ṭhan Pathian i voi zeidah ngeih kan chiatter hnga nawl ṭhan zong theih lo Pathian thlarau nih ngaihchiatter hna. Hell ah cun khamhnak co hnu i sualnak tuah cu hell tlaknak si lo nain nun chungah zun ṭha an si. Atu zong ka ti lengmang mi cu vanchiat kan tong nan timi Pathian i tuahmi si ka ti. Kan fa piangthar ko ti lo e sual tuk nan ni Pathian i tuahmi si ka ti. Zeiruangah caan sau tuk Pathian lung nan fahtermi theipar si. Thluachuah kan hmu ee nan timi hi Pathian nawlngeih man thluachuah. Nu le pa thla nan cam tuk tikah nan fale an sual zong an sual thai lo tiah ti peng. Khata kan kal cu cun Pathian thlarau a ngeih na chiatter mi nawl ṭhan lam ahcun a duh ning te nun piak ahcun mu Pathian na cung ai lawm lai. A tawinak si ko seh. An sual ruangah khan dan ka tat hna lai i palhnak an tuahmi ruang khan fungfek in ka tuk hna lai ti. Salm 89 relnak 32 ah na piangthar cang sualnak na tuah tikah hell ah an thla ṭhan lai lo. Zeidah tuah? Fungfek in kan tuk hna lai, dan kan tat hna lai ti. Fa sual nih nan dan an tat khawh mi piangthar bak na si ahcun fa sinak a co taktak mi zumtu ṭha cu palhnak kan tuah tikah Pathian chimhhrinnak a tlung hrim lai. A tlun lo ahcun ka piangthar lo ti thei ko. Hodah kan fale sualmi kan zoh sawh bal. Ka fa hi duh hlah na ca ṭha lo ti kan cawnpiak hna. An tuah lengmang ahcun sikvel nih dawi hna, an tuah lengmang ahcun thongtla nih dawi ko hna lai. Kha ca khan Pathian fungfek tuk le chimhrin cu accident tonnak in chimhrin khawh a si, khuaawng pep lonak chimhrin khawh a si. Dam lonak zawtnak in accident tonnak in fasual neihnak in American pha zong i a lung a tling kho ti lomi sinak in tangka sal le tan behnak in chimhrin khawh a si. A tam tuk hi cu rawl ul tukmi nih kan theih. Pathian mitthli theimi nih kan theih. Kha tawinak si ko seh. Chim ding a sau deuh lai ca mu. Asinain ralring te tun um law wait, oh, nan luatnak kha zumhnak a der deuhmi hna sualnak chung i an tlaknak ding siter hlah u tiah Korin kuat khat a ngan pariat hme pakua kan cawnpiak. Hihi tahchunhnak ah mi piangthar kan si cang tikah kan chimmi le kan tuahmi ai lawh lo tik tikah zumhnak le a derthawmi vialte le a piangthar rih lomi an vaivun dih. Khua ka chim tawnmi cu an ni lengmangmi pakhat cu rianṭuannak hmun ah nu pakua rian an ṭuan. Cu an hawinu cu tette khang le a tette khami ṭhal tuk, a mitthli tla a ngaih nuam tuk. Asinain a hawinu nih sia chum hi nu tette kha le ngeih ka huam lo ti. Zei ruang dah na ngeih huam lo ṭhat tuk ko ṭung ka ti cu. Rian kan ṭuannak ah nu pakua kan ṭuan ṭi le a zia kan celh bak lomi si ti tuak hmanh. Hallelujah ti ṭhawn ngang mitthli tlak ṭah ṭung. Ah ti ning te ti tin ti team leader zong si lo ti supervisor zong si lo manager zong si lo Laimi pakua kan ṭin kan ṭuan ṭi hna le a zia kan celh lomi zeitluk an khang si lo a pawng i rian ṭuan ṭimi zeitluk kan ngai huam la lo ti cu. Kai chim duhmi cu kha te khan kan nun ai dawh lo tuk tikah a piangthar lomi zong kan vaivanter dih hna piangtharmi zong kan vaivanter dih hna cu ka te khan zumhnak le derdetmi hna tluknak ding ah kan tuah lo ding ka i zuam ding si ti kha kan cawnpiak mu piangthar pawl nih hin mu kha tawinak ka van chim bia kha sia cun mi tampi cu zawtnak fahnak nan tong lai ti ko Bethsaida tibual kam ah mizeng pa kha Jesuh nih dam na duh maw ti tikah a damter tikah tawinak chim ko sih khakha a dam cang a hnu pi ah Johan ngan panga mi lei kan hmuhmi cu a hnu ah Jesuh nih ti lai a hmuh ṭhan tikah cupa cu biakinn ah a hmuh ti zohhmanh atu cu na dam cang na sualnak kha ngol cu lo ahcun hinak ṭhalo den an tlun hnawh lai ti chim duhmi cu mi piangthar Bawipa nawl ngai lomi na si ahcun vawlei hi nuam tein na hmang kho ti lo zeiruangah an sertu Pathian nawl na ngai ti lo rianṭuannak hi bawt ti nawl a ngai lo tukmi nan thinlung kha bantuk si ko cu kan no lio nu le pa chimh kan ngei lo inn lawi dawh kan zenh tuk cang cu ka pa nih a si lai ti kan theih cu a nuam lo tuk kha bantuk khan a fa cu ka si ko nain ka pa ka ṭih cang a nuam ti lo kha bantuk khan nan si ve lai ka na timi cu zawtnak fahnak na tong ṭhan lai ti cu mi piangthar cheu cu thinlung le theihnak in a no hna Pathian hmai kir ṭhan in kan thei ti lo Bible carel ṭhan thlacam ṭhan rawl ulh nun cawn kan thei ti lo a fak deuhmi a auh hna a cheu cu an i ṭhin kho ti lo accident tonnak auh hna kan van chian ti si fasual neihnak a auh hna tikah kan van chia ka fa sual ti no bawipa ko nak lawng te si dih a nawl in ngei lo tuk te na lung a lian tuk te Bible nih ṭhalo te ti lo na chika zawtnak fahnak nan tong lai ti ti ka ha tawinak si ko se law hika hin keimah cu a pa ka si lai i amah cu ka fapa si lai ṭhatlonak a tuah tikah minung fung le minung fapa hna tuknak vual in ka chimhhrin lai ti David siangpahrang kha Bawipa nih chawnh. Samuel pahnihnak a ngan pahnih a ngan pasarih a mi hlei ah na fapa Solomon cu keimah nih fa zoh in kai zoh lai. Sihmanhsehlaw palhnak a tuah tikah ka zoh sawh lai ti lo. Fungfek in ka ṭhuat lai ti. A ce cu fungfek ṭhuat zong nan duh lo hi aw. A ngai te ti ahcun Pathian cawnpiaknak fungfek tuk hi i lawmh ding kan si cu. Kan hruh caah si ko. Tahchunhnak ah fasual nan nei. Bawipa ka fa mang in zeidah cawnpiak na ka duh? Ka zia ka ṭhin lai. Na hmai ka kun lai, na nawl ka ngai lai ti Pathian hmai kawl ding si. Cheu cu an si lo. Ka fa sual an ti. Zei ruang dah ka fa sual ti an thei kho lo. Accident an tong kan van chia ti. Zei ruang dah kan ton? Pathian a kan veng lo cu te. Pathian nih ven ahcun kum 20 kum hnih American motor mong cu kai bal ṭung lo. Bawipa lo motor ko mong bal lo cu. Nawl ngei kong van chim ka duh ta mi cu hika hi ka chim hlan tiah. Kan in kan nu hi a nungak lio ha ṭha a ha ṭha lo le doctor sin ai pia ai pia le kan i um hnu American ka phak tikah kan i check le thongruk hrawng kan dih cu. Ka ti mi cu na pum thiang thlarau biakinn ṭha tein na rak ṭhit khiar lo caah mi piangthar ha ṭhalo na si cang ti. Mi piangthar in ralring tein rawl zong ei ding i thenhlim ding so dam hau cu ti tampi din hau cu mu cu van chiat a si aha cu kan i check kan tual ah kan ti le nu cu inn chung nek noi khi an tam tuah ca khin kal cu zol ding simi khi arau deuh arau deuh inn leng ka ha le kan van chuak kan van kal tikah Nazi ka zoh tikah tlai ding kan si cang. Motor kha rian dang nawn ka van mongh cang cu. Kan nu nih ziah ka dawt na motor mong rak ngai ti cu aw. Ziah kan tlai cang lai lung lung hi ka ti cu aw. Cu ah cun aw palik pun hi ni dur bing in rak ka bil an rak ka don cang cu. Laksawng pek ding ah. Kan man kal cu palik nih cun viu viu van ceu ter lan dir ko. Aw Bawipa an ka tlaih aw bak si ka lungchung Bawipa ka pehtlaih cang. Law ka buar cang. Ka ngaithiam Bawipa ka ti. A cheu cu an tlaih hna le a poi khawh ning ti cu poi hlah eh tlaih bat ding so. Zero nan kan tlaih law kan zul lo cu nawl ngai lo mi hna covo kan co cu. Atu American ram ah sau tuk motor mong cang lai motor pathum ka nei le insurance khi ka motor zong bill pek dih thlu mi aman pek thlu viar cang si khan insurance khi za song long pathum ah si A cheu cu zali zanga ti hna si mu, zathum ti hna simi kha ka record a ṭhat tuk tikah zang sawng lo a cang cu. Motor mong cu phanat dat bantuk ka thiam. Zeruang ah sau tuk ka mong cang ca. Kan i ralring Pathian a kan vin cu. Mah ka kha si tikah a ka thlei tikah cun kha palik pa nih khan driving license a hal cang cu mu. Ka van pek tikah a va zoh. Cu kar ah cun kan doctor nu ka choih. Doctor kan tlai. La palik ah ka kan lampi ang tlei sual le ti oh dusa dra ko kan ti le mu. Ka kha kan i ratnak he ama kan tlei chin kan rau chin cang cu kha nawl ka buar cang cu stop sign ah khin dir ti mi kan dir lom kal peng hman an in tlaih ti la cu an in tlaih tikah cun nawl ngai lo mi na cawo na caw ti la cu le kei zong cu cu ah cun aw kan nu he cu zei ti awk cu kan thei ti lo kan ṭhu ko palik para le a van ka pek hna zian record ṭhat tuk rung zei ding thlen a si ti le officer ve mu atu hi ka nupi hai pia ding si le kan tlai cang le kar ka ren sual ka ngai thiam ka ti cu a ze va kal va kal ti point zong a ka pe lo ti ka pe lo a thla thla ṭhan mu nawl ngei lo mu ka co ko ran ka record ṭhan nih van cover ṭhan Pathian nawl ngei ding si ee Pathian nawl ngei ding si kha ca khan hi David siangpahrang zong Bawipa nih na fapa Solomon cu chimh a ngei lo tikah minung pa li fung in ṭhut ka ṭhut bak lai ti ko na fapa David fapa si ti ka zoh sawh lai ti lo atu minung bel hi bawifa paoh kan i upat hna cu aw kan Pathian ci mi na lo hi ka uar tuk nak cu nang pastor ti lo pastor zong an palh ding ten dan tak hna evangelist zong kan ṭhuat ve nan i zong ṭhut ve ko hna lai kan lut la lo nan lut la lo Israel mi hi Pathian nawl an ngeih lo ning hi cu amak mi cu nan thei lengmang mi si ko cah khan nawl an ngeih lo tuk tikah Amos a ngan pali me paruk ah nan khua chungah mangṭam a tluntertu le nan inn chungah rawl ei awk ngei lotu an tuahtu hna keimah ka si ti cu kha biakamnak in ka mi ka fa timi hna chim an ngai lo tuk le nan khua chungah mangṭam a tluntertu hi nan van chia si lo van le vawlei sertu ka nawl si ka tlunter ti si ko Nan inn chungah rawi awk ngei lo i tuahtu hna keimah ka si ti cu. Kha rawh pei ka ti cu kan tonmi vialte Pathian nih thei dih ko. Hi tiang in Pathian bia ve law a za ve he vawlei vanram si a nuam tuk cu te. Sihmanhsehlaw keimah sinah nan kir duh hlei lo ti. Hihi Bawipa bia hrimhrim a si ti. COVID-19 New York hrawng a tomtom an thi kan Thantlang kum cu American ah ka lut manh lo deng mang cu. Donald Trump nih America nih ka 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 mi vialte sila eh Kawlram i ka mi vialte hna hong lut u vanlawng kan thlah piak hna Rengkun ah van kan thlah piak cu. Ke ka Thantlang ka tlung le ka mi ti lo. A van ka zuan tak cu. Le kha ka Thantlang ah caam peng sara phungchim peng se tin ka duh cu live in khan mu. Voikhat ka chim bak ah khan Rengkun le Thantlang kar kha an phih cang lai timi order chuah ca khan a rannak ka rak ra ṭhan. Le kha lio ah khan ka chimmi cu COVID-19 kong kha ka chim. COVID-19 nih vawlei mi kan sual tuk cang caah American Russia Tuluk vialte nih an i bochan bikmi cu nuclear le scientist si. Pathian a kan zu ani chuak tuk la ti Pathian hi aw. Babel inn sang sami kan lo la ka ti. Zei ruangah tiah cun ralpi thawhnak ding ah hin hriamnam in ser le vawlei dingnak UN nih rian kan ṭuan pakhat Kawl hmanh deihter kho lo cu aw. Ukraine zon deihter kho lo. Likhi tikah an hriamnam an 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 zei ti lai an scientist lawng nih bochan le Pathian nih ai rem ai rem le COVID-19 kha Tuluk pawl hmang in van ser tikah van thlahter hna tikah khan mu nuclear cheh awk zong ṭha lo pistol ka awk zong ṭha lo kan lun zong mi thi kan i tim Thantlang khuate tiang a thir bak nan thir a zaw lo bak mi ka zaw ṭheo la ti kan ti hna hi aw cu tluk tluk ah cun Pathian kawl zong kan thei hlei lo hi aw American khi 1 million reng lo kan thah cu aw Pathian kawl an thei lo an hru zual chin lengmang ka tuk le kan Hakha kan Thlantlang zong ah COVID hi ve mu Pathian nak an ṭih deuh hell ah zong an ṭih deuh COVID hi nan nih zong nan si ko lai cu COVID ṭih tuk Pathian ṭih lomi Pathian ṭih lomi zetlai mi thla hna ṭih ti kan Pathian biak ning hi hei tuak kan Thlantlang pi ralkap nih an tuah pat zong Pathian kawl theu min tam tuk amol bak min tam tuk COVID hi hi vialte kan thah le tu zong a ziam kho lo va si ko pelte tang peng chung tu nan ni le bang si kan duh ka thawng pi zian kai hu peng hi kan ni le cu phih hi ka hum ti lo ti le ti kai hu cu kre thei ko ding hi thi ding kian kan kalpa thapat bala bang cun a hi zong do Pathian kawl na thei lo hi aw Bible ca van rel deuh zong thei hlah thla van cam deuh Pathian kawl zong thei hlah Thlantlang hrim cu khi vialte Thlantlang cu ka umnak khua si inn ka lian ki inn zong lianpi ka ve ko eh zei ka si ko nan ke zeiti ki ti na so le an zam cu mu sangau zam mi don ka chim cu sangau ah hin Thantlang inn kang mi pawl zun ri le an ṭap ti si rawl i Pathian kawl ding simi khi an ṭap ti si Mizo pawl nan zaangfak tuk nan maw lo te het an hnem ve hna hu le hu ai tong ka ti mi Maw Bawipa Thantlang khuapi zeidah na tuah kan zia kan ṭhin dih lai Kan rampi thlennak ding si ahcun mi zong kan ngaihthiam hna lai, rawl kan ul lai. Le pe le zong kan tuah ti lai lo, na hmai kan kawl cang lai. Pathian na sinak he van kilang ko Bawipa kan zaangfah. Salu salpa nih an bawi an bochan bantuk nan nama kan in bochan ti rawl zong her ahcun ni 20 zong ul ding si ko mi a khin do. Hru le hru kan nawn nok. Hika hin hi mangṭam in kan hrem hna zong ka sin nan kut nan kir duh lo ti. Nan inn chung i rawl ei awk nei lo zong ka sin nan kir duh lo ti. Phun dang chim cun fasual neihter zongah nanmah ning si peng. Motor accident ton zongah nanmah ning si peng. Lung le theihnak kan au hna nanmah ning peng. Rawl ṭuan caan tiangah thlathum aa duh rih lio ah nan khua chungah ruah sur lo na khamtu keimah ka si cu Pathian nih. Israel mi nih rawl ṭha vui cang lai ee an ti le zei thlak lo ti cun America ah khin kan fale pawl khi mu a ṭha mi kong kan chim lo ṭha lo mi kong kan chim. Zeidah an ti ti si ahcun kan fanu kan pa an cuza cang lai ee ti le Setama an i chuah American ram ah. Bistol hen tlong. America ram ahcun bis telephone kan cawk bantukin bistol cawk khawh a si. Aya an thi deng ma. Kan fale an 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 kan cawm cang lai ti khan he nu le pa hling ah an chuh kan thi deng ma. He kan ai lo ka ti mi si. Nan kut sala eh rawl ṭuan caan tiangah thlathum aa duh lio ah nan khua chungah ruah sur lo na khamtu keimah ka si. Khua pakhat cungah ruah ka surter ko lai, khua pakhat cungah ka hanter ko lai ti. A piangtharmi inn hnih kan um lai le Pathian nawl a ngai tukmi thluachuah an hmuh cungah le nih cu ram ṭha nan um ko zongah thinlung a ba pengmi thlarau a pengmi tangka tampi neih zong a lungtling kho ti lomi nan nih ram phun dang deuh si fanu nungak tlangval nungak tlangval nan nei rih lo khi te lei kan umnak lei ahcun nan fanu nan pa thling an i cang lai ti ko an i cang cu ma kei nih ka timi cu nawl ngai lomi hna covo kan co cang ee Pathian nawl ngai si lo tin kan um ṭung lai lo. Asiahcun Pathian nawl cu zeitindah kan ngeih lai timi kha van chim ṭhan ka duh. Ka tuahmi vialte kha na hngalh dih, lamhlapi khin ka ruahnak vialte na hngalh dih ko hna. Rian ka ṭuan ah siseh, kaa din ah siseh na ka hmuh. Ka tuahmi vialte na hngalh dih ti. Salm 139 relnak pahnih ah ka tuahmi vialte na hngalh dih. Lamhlapi khin ka ruahnak vialte na hngalh dih ko hna. Rian ka ṭuan ah siseh, rian nan ṭuan ah siseh, kan ṭuan ah siseh, kan hmuh dih. Pastor evangelist kan ṭuan ah zong kan hmuh dih. Kaa dinh zong ah khin na ka hmuh ti. Phun dang chim boat te hmuh lo in tuah zong ah khin a kan hmuh dih. Nupi na theih lo kan tuah zong kan hmuh dih. Hmuh lo mi nei lo. Va le hmuh lo kan lang kan theih dih. Pathian a kan hmuh dih. A tangah khin chimmi cu ka chim lai ning ka chim ding zong na hngalh dih ti. A tangah chim ṭhanmi cu pasarihnak ah na thlarau sin khuazei dah ka zaam khawh lai, na hmaikan khuazei dah kaa thuh khawh lai ti. Kha caah Pathian nawl ngei timi cu Bawipa nih a ka hmuh peng timi kha si. Le Pathian kan Pa cu Khrih thawng in nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh min in si dih ko hna seh ti. Na nupi cung i thil na tuah tikah Pathian cungah ka tuah, na va cungah thil na tuah tikah Pathian cungah ka tuah. Khrihfabu cungah ek in na phiat zongah Pathian nih a ka hmuh peng, Pathian nih pastor nih a ka hmuh lo zongah Pathian ca ka ṭuan ti lungput ngei nan ṭuan lai ti bak si ko. Bia nan chimmi zong kha Pathian min nan tuah lai ti si. Tahchunhnak ah Pathian tel lo i tuahmi paohpaoh cu ka tuahpi hna, ka tipi hna, keimah um hlah ning law ti a cang dih lai i Pathian nih credit a co ti lai lo, kanmah nih kan co dih lai. Kha caah thluachuah na hmu lai lo. Mah kha cu sermon dang ah si mu. Pathian hmai kan chuah tikah vawlei cung kan tuahmi vialte a lang dih te lai. Ka khin main test te lai. Jesuh min ai tel lomi, dawtnak ai tel lomi, zumhnak ai tel lomi Pathian sunparnak ca a si lomi paoh mei nih kang dih lai ti ho. Jesuh nih a kan cawnpiak. Kanmah cu hi kan tla lai lo. Vawlei cung i kan tuahsermi vialte hi zumtu hna nih kan chung ummi Jesuh maw kan tuah maw hell tla dingmi nih hna nih ṭhatnak an tuah sawh bantuk nan na tuah. Pahnih in kal peng cu. Kan chung ummi Jesuh in tuah ding kha thluachuah ling kan tuahmi si. Taksa tuah sawhmi kha cu zumlotu nih tuah khawh ve ni na tuah lai lo ti si cu. Kha cu cawnpiaknak dang si. Kha cucaah cun hika hin kan van kal ṭhan lai. Sal hna nan bawi cu thar le phang bu tein an nawl ngai hna u. Bawi Khrih rian nan ṭuan i lungthin tak tein nan ṭuan bantuk khan an nawl nan ngeih hna na zongah cun lungthin tak tein an nawl ngai hna u ti. Hi ko hi ai rem ngai mu. Efesa ngan paruk mi panga. Hi ka han Korea sinah rian nan ṭuan tikah Korea pawl kha Pathian thei lomi zong hi si ko hna seh law kan American le Israel cu minak Spanish Mirang pawl Pathian um lo timi an tam tuk. Khi hna sin rian kan ṭuan zongah an mit hmuh lawngah a tang hin mu an in zoh hna lio lawng an lungtong ding um hlah u. An in zoh hna lio lawng fel tein um hlah u. An in zoh hna lo zongah Pathian nih an hmuh peng hna caah Pathian nih a ka hmuh peng tiah fel tein rian va ṭuan law na fel man nih Pathian an cham ṭhan bak lai. Hi keimah nun ka cawn lio tan ka tuah ve cu. Pathian nih a ka hmuh peng ti nun ka rak cawnnak kong hi tette khan a tam tuk. A tam taktak mi nih thluachuah tampi an co. Sinain kannih cu zan lawng si caah tette khannak caan um tuk lo mu. Kha ca khan a vei tung khan ṭhan ti ko lai. Cucaah cun hika hin a si ahcun rian kan ṭuan tikah boss te hmu hau ti lai maw hau ti hlah. Pathian nih a ka hmuh peng. Fel taktak in Bawipa nih hmuh peng. Miding mi na co ding na co te lai. A chawngkhu ah Bawipa nih hmuh peng fawn. Motor eh nan cu motor na mong lo ca tampi chim mong lo ti. Motor mok zongah Pathian nih a ka hmuh peng ti mong ahcun ṭha tein kan mong peng ca a kan tlai bal ti lo. A kan tlai lo tikah kan credit a ṭha tuk cang. American ram ah sualnak an tuah tikah an tlaih hna tikah number one an check tawnmi cu driving record an check ti si. Phanat bantuk kan i datmi si caah hi a clear bakmi cu mu ai chuah sual a palh ti kan theih khawh. Asinain khi record a chiat tuk ahcun hi hi mi hrokhol tin theih ve hna cu. Kha tak an si caah vawlei cungah rianṭuannak ah law an ser ṭha te zulh kha Pathian law zulh si ve. Ka ta khan mu na va cawng lai. Asiahcun Nawl ngeih timi cu na va sinah va cawng va awng. Na nupi sinah na nupi nawl kha va ngai law va awng. Na va nawl kha va ngai law va awng. Khati na tuah si ahcun Khrihfa bu a fawi tuk cang. Na nupi nawl hmanh na ngeih khawh lo cun Pathian nawl na ngai kho lai lo. Na va nawl hmanh na ngeih khawh lo cun Pathian nawl ngai kho lai lo. Na pastor rian nawl le rianṭuannak i bawt te nawl hmanh a ngai kho lomi nih Pathian nawl ngeih khawh ding lam lo. Pathian law a strict tuk. Ka test tuk cang. Keimah kha mu Pathian ka duh tuk caah. Kha ca khan an in zoh hna lio lawng an lungtong ding um hlah u. Sihmanhsehlaw Khrih sal nan si bantukin Pathian duh Pathian duhmi kha lungthin tak tein tuah u ti. Zeithlah lo ti cun Jesuh nih thil ṭha rak tuahmi vialte kha mi sinah nan chim lai lo timi kha va aupi u ti lo ko cu kha. Bawipa nawl nan ngaih tuk tikah Pathian in hmuh peng ko hna le nan nan theipar ah tam tuk a lang ti lai. Rian nan ṭuan tikah minung rian men ka ṭuan ti loin Bawipa rian ka ṭuan ti lungput ngei in lungthin tak tein ṭuan thanuam tein ṭuan u. Bawipa nih mi vialte kha sal an si zongah miluat an si zongah thil ṭha an tuahmi ruangah khan laksawng a pek hna lai ti kha va hngal zungzal u ti si. Nan dinfel ruangah khan nannih bawi pawl cu bantuk ṭhiamṭhiam in nan salle cungah khan va um ve u. Tlerh le khonh kha hmang hlah u. Nanmah he nan salle he vancung a ummi bawi pakhat ta nan si kha hngal zungzal u. Cu bawi nih cun ahohmanh duhdan ngei loin bia ceih hna lai ti kha philh hna u ti. Hika Korea ram ah kan umnak ah hin Korea bawi pawl nih Laimi zei bantuk dah an si? Hi tluk tuk an fel khawh, an din khawh. Rianṭuan an fel tuk, an ding tuk. Kan kong hi mi sinah chim awk ṭhan mu. Pathian nih mi thinlung i rian a ṭuan ahcun na bawt te thinlung i rian a ṭuan ahcun a nawl na ngei tuk i bawt te thinlung i bia chim ahcun huham an neiter cang lai. Na bawt te thinlung ah Bawipa nih rian ṭuan lai. Faro siangpahrang thinlung a hakhoter khotu le a nemter khotu kha Bawipa si cu. Kha bantuk pawl vialte ka hmuh dih kei zong. Nawlngeih nun ka rak cawn lio a tam tuk kei zong. Sushi ka rak tuah lio ah Pathian rian ṭuan ka ṭuan cang lai ka ti tikah sushi ka tuah tikah bawt te ka zoh bal lo. Ka fel tuk caah hawi dang thong hnih thong ka le zeruk an pek hna thong hnih le zeruk an ka pek. Zero ti cun an zuarmi kha thong hnih thong thum an zuarmi kei cu tampi ka zuar khawh caah ka fel tuk caah tampi ka pek. Tuante phak khawh si tlaipi lawi khawh tuante lawi khawh si. Bawt te kan zoh bal fel tuk kan ṭuan peng. Nga ka piah hna zongah Pathian nih a ka hmuh ṭha tein ka tuah. A theipar tam tuk ka co. Ka rianṭuannak ah cunglei manager pawl mirang pawl an rat tikah kan i chawn. Sushi nan ei maw ti le kan ei ti. Zeidah nan ei ti raw kan ei ti. Sahring pawl khi mu nga pawl khi. Vai cho law ṭha tein ka rak tuah piak nan ei lai ti. Special ka thiam ni dihlak te ka tuah piak hna. Special ka pek hna tikah an i lawm taktak. Mirang nu kan manager nu kha hi bantuk kan tong bal lo hong kan chimh piak kan i lawm tuk an ti cu. Mirang nu Amy nih timi cu hi pa hi ka sinah sau tuk rian ṭuan cang complain zong tong bal lo a fel taktak hi zungzal cu citizen ka si lo nain ralkap intelligence zung ah khin sushi ka tuah cu ka fel tuk caah ralkap bawi vialte manager nu nih a ka nawl piak caah ka hawipa Cewa cu mu Hakha si le thlathum an ṭuan an chuah cu zero te cun citizen na si lo an ti citizen simi lawng ṭuan kho si aw kei kha ralkap bawi vialte kha manager nu nih a ka nawl piak dih caah ka ṭuan kho lekha khan talak ni chuak ti rawl kawl peng nak si kha kha rianṭuan bu rawl peng mi si kei cu mu sushi ka tuah bu rawl kawl peng cu nga hi sushi ka cik sual khi kai tu sual ton cu khok ro na khi mu rawl kawl pa do si cu kha bak han ka van khai tikah ka lungfil bawipa ka ngaithiam ti le ka chak ṭhan mirang nungak he ni du tuk le a kha ban khat ani cu ngakchia lo ka ralkap cu a tom tum in cho cucu vaya chon an hau cho du zong du zong ah susin kan cho spaling fei pe kan hau chon an hau tikah cun zeitluk in kan hun ka cawn ti si ahcun bawipa hi nungak pawl zong duh hna lo ti chon an herh ca ka chon mi na si hong ka ngaithiam ka ti cu cu tluk cu nun ka rak cawn cu Kha ca kan kha ka rian ka ṭuannak khan thluachuah ka hmuh ning hi Pathian nih vantawng ka cawisan cu. Ka nupi nih ka rian chawn ding si cang ai. Mirang nu nih nan nu cu Syrian si cang maw? A ti le si rih lo ka ti le. Nan nu si ahcun bia tampi chim hau lo. Kan ṭuan ter lai. Keimah nih ṭahuan ka lak citizen si zong ti Minung i lawn ser ko nan ti ralkap pawl nih citizen tlawng ṭuan nga ti cu aw. Ka manager nu mirang nu nih a ka nawl piak dih ka nupi cu ka cun citizen la ve kei zong ka la ve cu khate khan kan tuah. Bawipa nih khaka mun a kan cawisan nun kan cawnnak hmun si mu. Ka kong ka van chim a sau deuh sual lai ka ti ca khan ti. Bawipa nawl ngaimi cu aw kan i hngalh lo zong Bawipa nih kan vet motor motor minak pa nih BMW ka ka pah cu aw nohso na ka pah cu ka hmu lu le cu kong tette van kha cu tam Pathian nih kan mah vengtu kan chiah piak cu a nawl na ngeih ahcun Psalm 91 te na kan mu na ca an vengtu vancung ralkap vancung mi an thlah piak hna lai ti kha kei zong hi prophet Paul in timi cu nangmah an vengtu ding ah vancung mi pasarih pumhman an ven ti cu keimah cu ka thei lu cu aw Pathian nih a ka ven a ka umpi a ka hman ti cu ka theih tuk. Asinain prophet Paul nih timi cu vancungmi pasarih nih ven peng ti. Keimah cu ka thei lo mu. Kha a si ahcun kai kal ṭhan lai. Sal hna nan bawi le kha ti zeizong kong ah an nawl ngai hna ti. Mi piangthar an si lo ah ti lo. Kolosai ngan pathum me 22 ah sal hna nan bawi le kha zeizong kong ah an nawl ngai hna u. An mit hmuh lawng ah an lungton i zuam loin ti. Bawipa hmai nan zah caah lungthin tak tein an nawl ngai hna u. Zei thil nan tuah poah minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan thinlung dihlak in ṭuan u ti. Korea pawl rian kan ṭuan zongah fel taktak in na ṭuan peng ah Bawipa he na ṭuan ṭi peng ahcun Bawipa nan zoh ko lai. Thluachuah pek hrim lai ka chim ngam. Keimah nih thluachuah tam tuk ka co cang. Lungthin tak tein ti a chawng khu lo ding fel tein Pathian a kan hmu peng ti ṭuan. Bawipa nih nan ṭuan nan pek hna lai ka philh hlah ti ko te hi. Salnu salpa rian kan ṭuan zongah construction kan ṭuan zongah Bawipa nih a ka hmuh peng. Hika company keimah ka ṭuan rong hika company thluachuah hmu bak seh. Thlacam buin nan company zong thluachuah pe hna u, nan company ca zong thlacam u, nan bawi te zong thluachuah pe hna u. Pathian thlarau rian ṭuan ṭi u, Bawipa nih an cawnsan hna, an cawnsan hna lai. Keimah Pathian salpa hi aw sushi tama ka si cu. Sushi tu expert ka si cu. Tinṭan ṭha te kai awm bik si mu California. Ka van tuah tikah tangka tom tampi rak hmu lio hi mu. Ah ka sushi tuahnak ah Mirang pawl an kan ih sawh. Mirang zong lungdun kan thiam lo. Zeidah sushi tuah zong kan tuah ka hrawng si mu. Bawipa nun a kan cawnter tikah Mirang nu pakhat hna cu ka mitthli a ka thlak bak. Na sushi ka hlonh la ti cu na hlonh lai lo. Ka ra lai rak ka ngak rih ka ti ka va kal. Hihi roast ka na bet lo ka ti cu ka bet lo mi cu ka bet lo zong hi kan pe ma ka pe ki ka za cang na hmu lo maw roast ka timi na lung fiang lo i dawh seh ti kan bet mi saring a si ti nak si le hi a zo lo si ka tin ka za mi na hmu lo maw ka ti cu sushi lo na thei lo ka ti Hmai ton in rian ṭuan ṭi peng kan si le na ka ngaihthiam awk si kan ngaihthiam awk si ka ti tikah law tang kan um ti ka thei ko ka ti van el deuh ti le ka rian ka phuah ding ka si seafood seafood department ah khin manager si ka lung a fah tuk ah hin motor chungah thla ka cam tawn bawipa hi bantuk kan sualnak kan kawl pengmi Pathian thei lomi hna hi hi tluk kan doh tikah nangmah nih na rian na ṭuan lo cun ka ngaihchia tuk ka celh ti lo ti cu cucu El awk le ṭhalo tikah Bawipa nih dan a tat ciammam le ti midawh milian pi si mirang a hrom hi tlawmpal ti dai thei lo doctor sinah a va kal a vai remnak an hrawh ku tuk kum hnih chung rian ṭuan kho ti lo kha khan zeitindah a um ti ka hal tikah cun a hngawng an hrawh sual doctor tin ti ku cu rawl zong ṭha tein ei kho lo zaw an liam lai maw ka thei lo mu khat te khat a kan dotu pawl an rawk cu hi bantuk tette khan a tam tuk pakhat pa nih le ka sushi dawr ah ka sushi bak paruk a hlonh caw a ruang cu amah nih sushi dawr kha manager lian tuk a si nain kei kha cunglei bawt he ai theimi kan si le kha cunglei bawt nih an ka pekmi si amah ka hal ti lo kha tikah ka dawr kha chuh i mi pek duh hna a ka ngiar cang cu ka mitthli tla bawipa ka zaangfah hi bantuk hi ka ti cucu keimah lawng ka tuah lo a kan tuahmi a lung kan fahtermi tam tuk tikah ka ngaihthiam bak bawipa sin thla ka cam peng le Tidim pa kha dawr a pek Tidim pa nih thongkua pek tangka mu dollar thla hnih van tuan bak ah kanmah pawl a kan tuah kan hawile pawl tu bantuk van tuah ve tikah Tidim nih le zeidah tuah ti cun amah lungtun ai zuam ti lo California kan zung ah chawnh chawnh hi ka hin kan chiah piak mi manager van zei bantuk dah si hi dawr hi ka rak hal lio ah thongkua khal le ka pek atu le hitin a ka tuah colh fawn dawr kan ting la ka ti tun ba ta bole ti se cu tikah cun California ti na motor khan rak dirter tuchun rian kan in phuan ti ani cu motor han pek cang a bawi ngai si cang so khata khan kei chim a kan domi pawl an rawk di an rawk di kha ca khan mi te hna doh hi lungzum chuih si cu mi huat neih te hna polodrom kai te hna keimah timi lungzum chuih bantuk si cu ti ruangah kan rawk lai cu te cawn ding a tam tuk bawipa nawl ngei lo si cu khata khan hika zawn ah bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u ti a fel a ding a nawl ngai tukmi co dingmi kha thinlung tak tein a ṭuanmi hna co dingmi nan co lai Thluachuah Pathian in pek hna lai. Sihmanhsehlaw a chawng khumi vialte kha cu nan fel lo maw nan zul ve lai ti kha si. Cucaah Genesis zongah khan Genesis anan paruk a hme thum hme 22 zongah Noah kha Pathian in lawng sak a fial tikah ka huam lo ti sal dah cang lai an thi ko lai. Lawng na sak lai a tung pe zili pe 50 a san pe 70 le pe nga I mean a tung pe zali le pe 50 mu a vang pe 70 le pe nga na sak lai a san pe 40 le pe nga na sak lai ti cungku ṭha te na sak lai ti a tuanang chim ka duhmi cu tuah a timi kha ka huam lo ka tuah lai lo ti selaw zeidah lai an thi ve lai tuah a timi kha a tuah ca an nung bak ka nawl ngai u a nawl ngai paoh thluachuah kan hmu lai a nawl ngai lomi thluachuah nan hmu lai lo a tawinak si ko seh chim ding sau caah Laitlang zong kan i palmi cu cawimawi in Pathian lunglawmhter kan i tim a ngah lo cawimawi nih Pathian lawmhternak um ve ko lai eh ka thei lo cawimawinak in a nawl ngei nih Bawipa lawmhter te khua kan hmuh Saul kong kan hmuh diam cang Lam nih Bawipa lawmhternak um ko lai nan lam nakin Bawipa nawl ngeih Bawipa nih duh deuh. Hallelujah ṭha maw ṭha, biaphuan ṭha maw ṭha, cunak zong cun Bawipa nawl nih ngeih nih Bawipa lawmhter deuh ti kan thei kho lo. Zohhmanh nawl ngeih hi raithawinak nakin ṭha deuh i amah biangeih hi tukawng hna thau nakin ṭha deuh ti. Israel mi zong nih an i palhmi tam tuk. Raithawinak in Pathian lawmhter an timh caah Isaiah ngan pak khat a mi pahra in kan zoh si ahcun nan tuahmi vialte ka luh an chuak. Nan hla aw zong ka theihter lo. Nan pumhnak nan sunhsakmi zong ka theihter lo. A thinhang tuk cu kha. Ka van kal ta ko si. Lekan cha a chimmi cu de mu Israel Pathian thiang nang nanmah asila eh Isaiah 48 a mi le siria Israel Pathian thiang nanmah an khamtu hna Bawipa nih ti zeikhai lo Laimi vialte na an khamtu hna thluachuah an petu hna Bawipa nih keimah cu Bawipa nan Pathian nan ca ṭhatnak cawnpiak an duhtu hna le nan zulh awk hnga lam hmuhsak an duhtu hna ka si ti Bawipa Pathian nih Israel mi hna ti hna Isaiah 48 mi le siria ai lo ko Laimi vialte hna thluachuah an pektu hna pek an duhtu hna keimah ka si. Nan zulh awk hnga lam hmuhsak an duhtu hna keimah ka si ti. Ka nawlbia kha ngai law ti ka hei duh dah ti. Pathian nih zeidah a duh bik? Ka nawlbia kha ngai law ti ka hei duh dah ti cang. Kan suingun kan chawva nih Pathian lawmhter ko lai nain hi nakin a duh deuhmi cu a nawl ngeih nih duh deuh. A nawl ngeihtu ah hin pe chan lo in kan um kho ti lo. Ai pehtlai nih. Thluachuahnak kan ti lengmang mi mu thluachuahnak cu nan caah zeitik hmanh i a reu bal lomi tiva bantukin a luan in luang zungzal ko hnga ti. Ka van rel ah hin a ka khuai dih cang. Oh. Thluachuah hmuh duhmi lawngte pei kan si ko cu minung cu. Ka nawlbia ngai law thluachuah nan ti lengmang mi hi a reu kho lomi tiva bantukin a rak luang hnga ti cu. Ka zoh le Bawipa kei cu kan nawl ka ngai ko lai. A chiat an thei lo an hrum caah mu an kan soisel an theih an theih lo caah ngaihthiam ding a si. A ka domi pawl nih chimmi cu evangel pawl tangka an duh ti cu tangka nei lomi hong sawm ca Laitlang zong ka ti ko Thantlang pengah keimah tangka te ka ra te lai nanmah tangka ka duh lo zeitluk in dah miphun ka dawt nan thei lo nanmah nih hin ka ti Zeiruang ti cun evangelist tangka duh pa in an timi chim thei lo ruah. Tangka ka duh ahcun sushi ka tuah lai ka rum tuk cang lai. Zeiruang sushi expert bak ka si keimah cu. Keimah ka chimmi hna million ram tampi cang cu. Training ka pekmi pawl. Laitlang khuate kan kal ahcun zia ek in man ṭhat ṭung lo, mei zong ṭung lo. Ka duh American pe sawmtu rel cawk lo ka nei si zei Laitlang cu ka tuah lai. Ti zong ka ti hna cu. Cu ruang cun nawl ngeih kai thim, inn zong cawk ka duh lo. Ka pa ca tuan bia ṭha ka ṭial lai, kan miphun ca tuan bia ṭha ka ṭial lai, ai lomi vialte rem tuk si lai. Pathian nih cun tuah kho lomi lo lo ka ngei ahcun ka ngei ahcun ti ka pemh cang ca. Ka khan ka khan thluachuahnak vialte cu a luan bak in nan sin a luang lai ti ca aw Bawipa kei cu na nawl ngai ko lai. Kai probit Bawipa ka pem ka ngeih bak ve. Ka ngeih bak ve. Hi ka chim ṭhanmi cu ti Tiva kam a deng lengmang tu tilet bantukin teinak cu nan sinah phan ko hnga ti. Vawlei pressure kan petu vialte, hnahnawhnak kan petu vialte kan tei tei lomi kan nei ti lo. Lung le theihnak menmen kan tei lo. Tangka duhnak nih kan tei lo, rumnak nih kan tei kho lo, zeihmanh nih kan tei kho lo. Vawlei kan ka tang kan chiah cu. A ti ṭhanmi cu nan tefa hna cu ti these zat in an tam ngai zeitik hmanh a rawk lo ding ka ser hna ti cu. Fa pakul neih zongah keimah nih thluachuah pek hna lai. Zeizat tak nan neih zongah Pathian ka si. Keimah nawl si nanmah zong keimah nih ka ser dih hna ka tuah khawh dih. Ka nawl nan ngaih cun thluachuah dong kho ti lo vawlei nan tei lai. President pe nan tei dih lai. Fa nan neihmi te hna vawlei cung karhter hna lai thluachuah pek hna lai ti cu. Mirang pawl nawl kan i cawn le Laimi zong ai zai American ah fa pathum pi nei duh kan duh ti lo. Zumhnak nei lomi pawl mihrut pawl nawl kan i cawn ciammam le ti mu. Nan nih ram cu phun dang Europe, Australia, Canadian te hna cu kan kal lengmang cu. Cozah nih an fale an cawm ko hna cu khi hi. An cawm hna nau nih man rawl an cawm cawm hna kia kan dawh pahnih pathum lawng nih cu aw. Mah vialte ca lawng chuak tiah American ram ah kan nau nu pakhat cu fa pakua bak ngeih. Thlantlang nu mu. Thlantlang hon chi tial nau nu cu thlan cam tuk rawl nul tuk le te an nupa Pathian duh tuk cu. A timi cu thlan camnak ah khan Pathian awn theih le fa tampi nei ka nawl ngai chuah pek dih hna lai ti si. Rawl hon ka kawl a se. An motor bak hi ti. Biakinn ven a ṭha takmi a lim takmi kha cawk amah chung ding ah. Pakua a nu le pa pakua pahra mu hlei sang cu. Obama bawmhnak ah khan eh I mean Obama sala Joe Biden mi te fa pawl mino van kan lem ta fa pawl la kha pek hna aw an income a ṭhat ning khur si. Check return tuah tangka tom tom hmu cu an nu nih cu check care food stamp toran hmu Medicaid hmu an i nuamh ning hi nan mah thla chung bak ding atu America nan min thang lak ti cu atu cu mah kha sizung kan va kal nurse pawl le doctor pawl an kan hmuh an lun lei thlum ati zeitik tiang thlafa nan neih lai ka ti le Pathian a kan pek chung ti cu an zumhnak ṭhawn khawh ning hi cun congthia zong ve le mu congthia kan napa zong pasarih an neih cang le pakhat an pawi lio ve mah kha neih chung kan neih lai ti ko cu amak tak Pathian a zu an cu a rawl an ul tuk cu. Kei zong kha ka rak thei lo caah fa pathum lawng ka rak nei sual cang le. Bible tuk kan cawnpiakmi hna pawl khi ti aho nih ka cawnpiak lo. Keimah tein Bible ka rel tuk thlak cam tuk caah keimah tein ka pemmi lawng tein si le mu. Ka van rel tikah Bawipa fa nih a duh tukmi hmanh dollar thongkul hmanh in mu a nei kho lomi ci lak i pawiter ding an buai lio ah fa nei khomi nei lo ding kan nei kan um sual ka ngaithiam law ka pa tiah ka nawlnak ka ṭap lengmang cu ka hrut tuk dan hong ka tat hlah ka zaangfah ko ka hrut tuk bu ka tuahmi si ka nawl lengmang mu kha si ahcun hika mu kan kal ṭhan lai. Jesuh zong nih a kan cawnpiakmi cu eh kha nazi ka zoh lo ahcun tu hi ah pahra pitling cang lai hi kha kha ka van i hmuh la mu. Jesuh zong nih a kan cawnpiakmi cu Matthai ngan 23 mi pakhat pahnih pathum ah mu. Jesuh nih mi zapi hna le a zultu hna kha a thawh hna i phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi Farasi mi hna hi Moses nawlbia hi a sullam cucu a si tiah a titu an si. Cucaah an in chimhmi hna paoh cu nan ngaih le nan, nan zulh a herh a ti. Farasi mi an si ai pat tiah an nawl zul lo hna lo, an nawl zul ko hna ti. Ka chim Korea pawl nawl zong rak ngai ko, Bawipa nawl ngaih a si ti na thinlung rak chia. Asinain anmah nawl bel cawn hlah u, zeicahtiah an chimmi kan tuah lo ti. Jesuh nih Farasi pawl cawnpiaknak a ṭha tuk le tuah ko zul ko an nawl belte cawn hlah u. Annih cu an chimmi le an tuah ding ai lo lo ti. Chim duhmi cu mi an an cawnpiaknak ṭha zul ko ti cu. Khan tluk khan Jesuh nih a ti ve. Hika zawn ah hin chawva tampi neihnak in na nawlbia zulh kha ka duh deuh ti. Salm 119 relnak hlei ah ka rel le ka kuai dih. Aze Bawipa kai lawm tuk ee. Cu ruangah inn le lo chaw le va vialte nak na nawl ngeih hi ka duh deuh khawh nakhnga Bawipa ka bawm. Chawva tampi ngeihnak in na nawl zulh hi ka duh deuh te. Ka ca na ka pekmi nawlbia cu ka ca vawleicung tangka vialte nak in ṭha deuh ti. Salm 119 relnak 72 ah ka duh taktak. Na ka pekmi nawlbia phungbia Baibal hi vawleicung tangka vialte nak ka ca ṭha deuh ti. Kei zong nih hi ka co ve cu. Tangka kawl thiam tukmi ka si. Sushi tama ka si. Zarhkhat ah ka income hi a rak ṭha tuk. A chiat deuh ṭhat deuh si mu. Pungman ka rak neih khawhmi cu thonghra in thongkul le thongli ka lak ruang ka income si peng zarhkhat ah. Motor te khi thong sawm le thong ruk man kai cawk sawh cu. A ṭhat khawh ning. Kha lio khan kanmah chan lio khan 2004 hrawng hrang so. Kha tu motor ai cawk zong si so. Asinain kha vialte ka hlawt khawh ding cu Pathian a ka zaangfah cang. Kha lio tangka tampi ka nei lio nain atu tangka ka nei lo kai ah innchungkhar vanram si ko cu. Pathian khuaruah a thil tuah ning khuaruah minung nih thluk an phan kho lo mu. Nannih zong Bawipa nawl ngeih kha biatak tein rak ve u. Isak kha Bawipa nih cun Isak ka fapa na pa Abraham nih ka nawl ngeih caah nangmah cu thluachuahnak kan pek ti cu. Genesis ngan 26 me panga Isak nih thluachuah a lak kaan hmu lo. Abraham nih ka nawl a ngeih tuk caah nangmah thluachuahnak kan pek ti. Nu le pa Pathian nawl nin ngeih tuk ahcun Bawipa ka fale thluachuah pe hna ti nawl lengmang hau lo kan Pathian mi hrut lo. Amah belte tu hi mu Bible ca zong rel nan huam lo, thla zong nan cam lo, Pathian nawl zong nan ngeih lo cun hmailei ahcun an dawitu ding hna cu muihnak si ko lai cu. Ka mi nih ka nawl ngai lo ti ka hei duh dah. Ka nawl ngai lo zeitluk in dah ka hei lawmh hnga? Ka nawl zul lo zeitluk in dah ka lung a va si hnga? Nan ral ka khul rang tein kan tei piak ko hna hnga ti. Salm 41 rel hei tu Ka ser ciami minung Israel mi hna biakamnak ka thimmi ka fale nih hin ka nawl ngai u law ka nawlbia zul hna law zeitluk in dah ka lung va si nan hi ka lawmter hna. Fale nawl ngai tukmi nu le pa kan lawmhter tuk ka ti kha. Nan ral vialte khulrang tein kan tei piak hna lai ti. Kan pale vialte nih hin biaknak le kan pale kan hruaimi vialte thlarau le kan hruaitu vialte kei cu ka ṭhenmi hna cu pahnih ka ṭhen hna cu. Pathian thlarau bak nih hruaimi hna kan pale thlarau le kan pale ka ti hna. Cawnnak a sang tuk na thlarau rianṭuannak a pemh lo tukmi pawl hi biaknak le kan pale ka ti hna cu khamnak kan co cio e. Mah ca khan hi kan pale vialte nih Laimi vialte nih sri sung rawl kan ul dih lai. Kan zia kan hlawt dih lai. Lairam ah corruption um ti hlah seh. Aung San Suu Kyi nih caan tawite Kawlram ah kan uk lai. Hakha Thantlang corruption tantunak si. Tari nan chimmi ka ngeih lai. Kan zia kan thin dih lai, order kan chuahpi hna. Nan umnak ram kan ram rawl ul dih hna selaw mu. Jonah te chan bantuk, Esther te pawl chan bantuk, siangpahrang Joseph bantuk rawl si la. Pathian nih tuah kho lomi nan ral kan tei piak hna ti. Minung nih nan tuah kho lomi ka ca fawi tuk, tuah kho lomi Pathian ka si. Hi cu thlarau le thuhmi thil si mi tampi nan phan kho lo. Kan pa nan an phan kho lo, ti awk ṭha lo. I doh awk zong ṭha lo, kan i doh lai lo. Nan ral a simi paohpaoh thinlung ral zong, taksa ral zong, fasual ral zong, ralkap ral zong si ko lai cu kan tei piak dih hna hnga. Kan duh taktak. Deuteronomy ngan 28 kha kan van zoh ta lai. Nawlngaih thluachuahnak Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i nihin ah kan pekmi nawlbia vialte kha ṭha tein nan tuah ahcun ti. Bawipa nawl ngaih a ṭha tuk ee timi thluachuah kan co lai lo. A ngai taktak a tuah tuk tak lawng nih cu co lai. I ngaithiam u ti ai ngaithiam mi, i toidor u toidor mi, ziah toidor nawl ngaih cu kan theih ko nan ti lai, nan tuah kan tuah kholo nan ti lai. Kawl hau. Kan pianthar hnu ah Bawipa nawl ngaih hi tangka kawl kawl hau cu. Inn le tangka nan kawl bantukin ngaihthiam nun toidor nun kawl ve hau. Miphun thleidannak nei lo tina kawl hau kan co cu aw. Sau tuk kan kawl hnu kan co cu aw. Kum ko kum hra kan kawl hnu ti foi te kan Pathian nih kan tuan tung lo. Dengmang ro kan kum ko kum hra Khrihfabu chungah Khrihfa sau tuk nun kan cawn hnu bantuk kan si mi cu kha ca khan hika zong ah hin ka nawlbia kha nan tuah bak ahcun ti vawleicung miphun vialte hna cungah khin Pathian an chiah hna. Zemira holh kan thiam lo, Korea holh kan thiam lo ti hlah. Nan fale Korea holh an buai lai lo, Kurmira an buai lai lo. Mirang bantuk Korea bantuk sa hi na chan van nan tong lai ti su. Ko ka America nung ka pen ko chu. Nu le pa na Mirang holh nan thiam lo e, fale man nan chol kho lo. An fal pawl Mirang holh holh cang cho. Nu le pa holh thiam ti lo cho. A buai mi tam tuk cang tu. Kan thiam lo nan ti nan ni rian cu Pathian nawl ngeih fel ti nan cu ti nan tuah cun nan fale hi vantawng Bawipa nih cawisan ti hna lai cu. Nanmah zong nan nun chuah thluachuah nan hmu lai. Vawleicung miphun vialte hna cungpi ah hin Bawipa nan Pathian an chiah hna lai ti si. Cun Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih ahcun hi thluachuahnak vialte nan cungah a pha an zulh hna lai ti. A nawl le ngaih nan tuah taktak lawngah ti. Khua chungah thluachuahnak nan hmu lai lo chungah thluachuahnak nan hmu lai. Nan pum theitlai, nan vawlei theitlai, nan satil theitlai, nan chuakarhnak Le nan tu hna punzamnak thluachuahnak pek an si lai. Ho nih Pathian nih nan bawm nan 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 changreu nin nak hna kha thluachuah pek an si lai ti. Nan bawm nan bank te hna zong siah mitsur nin nak hai leng nan chim zong thluachuah pek an si lai. Nan lu le thluachuah nan hmu lai, nan chuah le thluachuah nan hmu lai. Nan an dotu hna nan ral cu ti Bawipa nih nan hmai sungter hna lai. An dotu an sung cuahmah ko lai. Nanmah doh awkah lam pakhat in nan ra lai i lam nanmah lam pasarih an zam lai. Bawipa nih ṭhawnnak langhter lai. Nan buk nan hannak le ti nan buk nan hannak le nan rianṭuannak kip ah thluachuahnak cu ti thluachuah kan ti lengmang mi kha nan caah nawl pek a si lai ti. Thluachuah nan ti lengmang mi Pathian nih nawl a pek cang lai. Bawipa Pathian nih an pekmi hna ram chungah thluachuahnak pek nan si lai. Korea ram chungah thluachuah an hmu lai, Europe ah nan hmu lai, America ah Australia an hmu lai. Nan umnak ram kip ah Pathian kum taktak. Laimi an cawisang hna tu Pathian ka si caah kan nawl nan ngeih bak ahcun ramdang ah hin thluachuahnak kan pek hna lai. Miphun lianngan ka ser hna lai, miphun dang ah cu ka chiah hna lai. Bawipa nan Pathian nawlbia kha nan ul i a lam kha nan nan kal ahcun nan sinah chiat ka rak ser bangin Bawipa nih nannih cu amah ca miphun thiang ah an fehter hna lai. Cun vawleicung miphun vialte nih Bawipa min in kawh nan si kha an in hngalh hna lai i an in ṭih hna lai ti. Ka duh taktak. Huham ah kan neihter lai Pathian nih. Neihter lai an ṭih hna lai ti si. Bawipa nih nanmah pek awkah nan pupa hna sinah chiat a rak sermi ram chungah khan Bawipa nih nan pum theitlai, nan sathil theitlai, nan vawlei theitlai ah tampi in an rumter hna lai ti. Keimah nih Baibal ka kauter ahcun taksa, thinlung, thlarau ram ah mirum midam nan si cang lai. Zei bantuk minung a nawl ngaimi lawng si lai. Nawl ngai lomi piangthar ti lo, ai ua feimi ti lo, a lunglianmi ti lo, a nawl ngaimi. Toidor u, ai toidor. Nan ram ruah cu amah le caanter a caan te surter awkah nan kut rian ṭuanmi thluachuahnak pek awkah ti kha. Nan ram ruah nan umnak ram poah ruah hi a caan man tein a sur lai. Nan kut rian ṭuanmi thluachuah pek awkah Bawipa nih a rokhonnak vanhmun ṭha ti. Bawipa nawl ngaimi ca lawngah chiahmi a van ro vancung a chiahmi ro khi khonnak vanhmun ṭha an hun piak hna lai. A nawl ngaimi cungah a tlung lai. Miphun tampi kan nan cawih hna lai sihmanhsehlaw ahohmanh nan cawi hna lai lo ti. American ram zong ka ti lengmang mi cu American benefit lawng co duh hlah ca. American ram ca ṭhahnem santlai si zuam ve ca. American ram ca rong ro ve ca. Ṭhek ṭha ten pe ve ca. Fel ve ca thluachuah mu lai cu American sinin thluachuah mu lawng duh mah nih American ca ṭhahnemnak neih lo. Zeidah si ko lai? Hmuh ning a bi tuk si ko lo. Miphun tampi nan bawmh khawh hna lai. Ahohmanh hong ka bawm ti nan au ti hna lo. Zeiruangah Pathian thluachuah an pek hna lai. Khut a tangah chimmi cu Bawipa nan Pathian nih nannih cu a mei an chia hna lo, a lu lei nan um peng lai. A zik ah nan um lai. Nihin ah kan pekmi hna nawlbia, nan Pathian nawlbia kha nan ngeih hna i fel tein nan tuah cun hitihin nan si lai tiah kan ti. Korea ram nan phak tikah thluachuah hmuh nan duh, Pathian um taktak. Bible rel rak thok ve cang u, thlacam rak thok ve cang u. Pathian nih a ka hmuh peng ti rak kawl ve cang u law a kum a kal tikah cun thluachuah nan co ti ko lai mu. Kha si ahcun chikat te ka van pe ṭhan ta lai. A ti ṭhanmi cu hleinganak ah sihmanhsehlaw ni ah kan pekmi hna nawlbia vialte kha fel tein nan ulh lo nan tuah lo ahcun hi chiatnak vialte nan cungah tlung dih lai ti a tangta vialte a leh ṭhan dih ti nan tuahmi kip ah nan i sukkhak lengmang lai khaw nan pemh ti lai lo ee nan pum theitlai nan vawlei theitlai nan sil theitlai ah lung le theihnak tampi chuak cang lai ka van lat tak dih lai ka na chimmi cu 22 nak ah Bawipa nih ngornak, taklitnak, phimnak, niritnak, carnak, ronak, thutnak, buarnak in an hrem hna lai. Nan rawk ti lai ti. Atu zong American ram te nungak tlangval dawhdawh a straight min tam tuk Laimi pawl mirang chim lo. An kut i an i ah le ti an i ah tikah a thi chuak khi khan a dam deuh ti cu an an i ah dih cu kha. Pakhat nu kan fanu hna cu khawlei kai ka te si ti. Ka nu nih innka he fak deuh king ah cun ihkhun cung hin kai hlok a stress tuk cang cu depression nei cang cu. Anmah tein hri awng ah min tam tuk. A ruak min tam tuk. Thinlung a hmaan lo min tam tuk. A ceu tuk mi hna kan ṭih in ti. Thawngpang thangmi kan ṭih ti. Biakinn chung i ting thang kan ṭih kan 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 i pum le pumh ka duh ti lo a ka ti min tam ngai cu. Hi bantuk tak ṭha tein dam kho lo. Sau tuk in treatment pe kho caah rawl ni si ti hna ul law Pathian thlarau lo nan dam lai. A ul min dam ul duh lo mi dan zaw peng ve ko. Ka kha chim mi cu nu le pa zong fale kong ah a sual ding zong an lungre thei cang. American huam an celh ti lo. Thinlung zawtnak thlarau zawtnak nei mah le mah ai thenmin tam tuk te American ram ah. Kan hawinu zong sushi dawr thong hei siri man nei. An rian pressure pek tuk an tei ti lo. Dehkan kha ai pal a pal hoi le tuchun ben din simi zan tar ben sual. Complain kai tuk tikah a ngaihchia tuk le fa pahnih neimi kha inn leng ah hri tuah le ai awk cu tuah. Kha bantuk nan theih lomi tam tuk cu. Zero ah ka ti khan fa zong an straight nu le pa zong straight min tam tuk cang. Ngornak taklinnak phitnak kan hrem hna la. Nan fanu nan pale hna cu miphun dang pek an si lai. Chun ni tlak in anmah zun ngeih ah khua nan cuan lai, nan mit hram a fak lai, zeihmanh nan hmu lai lo ti cu. Nan fanu nan pa kha miphun dang pek an si lai. Pathian thei lomi miphun. Miphun dang an va chin lengmang lai, miphun tlau nan si ti lai. Atu kan ton cu American ram. Europe ram in ka chawnh, Australia in ka chawnh, American ril cawk lo kan chawnh. Ka fa hi ee, si a zu tuk cang, siapa kan thi cang lai, thla kan cam piak. A kum a tling lo nan tlangval ai lawi pi cang. Van sik deuh lai tlangval chan zakhat an lawi duh ti lo, an thi cang lai. Kei nih ka timi cu nan tuhmi nan zunmi si ee. Kan nih zong kan zunmi te nan ve. Kan zunmi Pathian nih tuahmi cu kan el khawh ṭung lo. Nan zia ṭhin diu ka timi hi tam tuk cu. Kha si ahcun kan ka ṭha lai sau tuk cu lai mu. Ka donghter deng ma. 48 nak ah cucaah Bawipa nih an thlahhnawhmi hna nan ral cu ti ral timi hi keng le ice pawl lawng si lo rawlṭam tihal puan lo le zeizong vialte herhbau cukmak in nan renh lai nan rawh hlan tiang in hngawngkual in nan hngawng an panh hna lai tangka duhnak hi nan hngawng an kolh hna la le zeitik hmanh a zan nei ti lai lo Herhbaunak ah a chuak chin lengmang la nan ṭuan lengmang le nun chung hi ko cang cu. A dih kho lai lo. Hi ka rong kum sawng ah phan cangmi zong nan zong hi hi nu kum 20 fai hrawng nan nun cang la cu. Keimah hmanh ka phak nak American ka phak nak kum 20 an ti lo cu. A tawi taktak cu. Pathian cu a fim tuk eh. Mit Bible hi mu zeitluk in dah kan chan a tawi ti kan hngalh ta lo kan thi deuh hnga ti. Kannih cu a thi kho lo ding phun dawh kan i ruah cu aw. Inn pakhat kan nei, pahnih nei kan duh, panga nei kan duh, a dih kho ti lo kha kha. Fimnak zong hi cawn chin lengmang dongh tiang zong cawn chin lengmang duh dongh theu ti lo mi mu. Kum 60 hrawng tlin deng hna fimnak cawn lengmang zong ka duh ti lo. Hman na am ti lo cu. Pathian an kum hra ti lo nan hman cang la cu khi. Kum hling ah mu. An pek ciami hna tu Pathian sunparnak hman ding za cang cu kum 50 le kum nga hna phak cang cu no. Capo biatak tiah ar in American ar ar jul po tuk khi mu. Kum 50 le kum nga kum 60 tling ding na kal duh cu. Kei nih timi zia. Kum 50 nga na va kal la kum 60 le kum nga kum ruk si cang la. Kum 70 tling la ri nga na thi cang ila mi si mi hau ti. Nan the lo e biak num lo cu ka khai chief cu. Ar in an crusade ka kal lang cu ar in kip selo ar in biak um lo nak ar in biak in umnak kong ka chim lo mu biakinn zong um ti lo pastor zong um ti lo ar hi long khu va sak ding ram lak ah tuk man lai le man ar ru cu kan huam tung lo pastor te umnak ah biakinn umnak ah nawl ngai tein um law nan fale Bawipa nih thluachuah piak a cu ram nan fale nih a cawnpiak hna lai nan lo tlau dih lai hi biakinn umnak cun kal ko u Bawipa nawl va ngai u Sushi tuah zong biakinn lo kal hlah u ka ti peng hna cu. Satan nih a kan deh cang kan thi dih lai. Hi kan chim ṭhanmi cu hi a lianngan i ṭihnung a simi min Bawipa nan Pathian hi nan ṭih nakhnga hi cauk chungah aa ṭialmi phung vialte ṭha tein nan zulh ṭung lo ahcun Bible ah hohmanh nih cawnpiak zong ai ṭial dih. Atu pastor nih kan cawnpiak, evangelist nih kan cawnpiak, Bible nih kan cawnpiak. Nan zulh ṭung lo ahcun, nan tuah ṭung lo ahcun, Bawipa nih nanmah le nan tefa hna cungah khuaruahhar a simi temhinnak, a fakmi le saupi ummi temhinnak le a fakmi le saupi ummi zawtnak hna cu nan cungah a tlunter lai ti. Israel mi hna Bawipa an lawmhter ahcun thluachuah pek tuk hna. An ral vialte mei kang kang piak hna. Asinain Bawipa lung an fahter cun an ral bak a thlah lo. A ṭhuatter ko hna. Cei cek Pathian nih. Ka zongah hin mu a phunphun nan cung ka tlunter lai. Nan fale cungah nanmah cungah. Phundang ka chim si ahcun America nan phak zongah sining ah duhtling kho ti lomi phundang in mi huat nei pengmi mi kong cu i diriam kho lomi Pathian ah tangka duh deuhmi inn ṭha neih motor ṭha neih zong i a lung a tling kho ti lomi nan si cang lai ti ka si. Cun thinlung zawtnak thlarau zawtnak nan ngei lai cu fasual neihnak atu American ram ah mu zong Pathian nawl ngai lomi nu le pa hna cu pakhat hna cu ka zaangfah ka bawm kho hna lo. Fanu pahnih nei kum 14 kum 16 le kum 14 an pahnih sim di zungzal. A nu cu a ka ṭah khawh a ka ṭah hnawh khawh ning siapau ka thi cang lai ti. Kan in rak ra law ka fale an lu te hong tong lai ti. A fanu pakhat hna cu kan hmu kho lo le mu. A fanu ngakchia deuh ka vuak ahcun ka tei lai ti le a vuak ai. A fanu nih palik au. Palik an rat tikah palik pawl nih an timi cu na nu nih a duh le vua ko si an ti cang. A ruang an record khan yes khan a rak tam tuk cang cu. A phuai an rak um cang cu. Cucu a nu nih a ka timi cu zan ṭim zong an i vua ti an ni an rak ti sirit kan ti cu mu. Ka van sik hna tikah cun an ka nihsawh ti cu. Cucu na phungchim ka ngeih hnu lawng hin ka fale ka thlau dih hna. Tangka ka rak thlau dih cang hna, inn ah ka rak thlau dih hna. Ka cawnpiak bak hna ka chiah rian ka ṭuan peng inn ṭha cu nei ko cu ka thi cang. Hi kong tete khan ning tam tuk. A ṭhami tampi lakah a ṭha lomi pawl nih an nu le pa nih mah zei ruangah fale cawnpiak huam lo man, thlacampi huam lo man, Bawipa nawl ngeih lo man theipar cang. Kha bantuk an tete khan tam tuk. Australia peng kan ṭah hnu cu Zummi kan ṭah hnu cu America an tam tuk kan phisin cawk lo te kha rope kan i men khawh ti lo cu kha kan kalnak poah Bawipa nih khan siam le duh ko kan kal kho ve lo. Siapa zan hnih tein zan khat tein lung a kal kho lo zero kai men lo cu te a dang sawm ko hna u ka zaangfah u ka ti hna he ka nawl lo kha cu cun a fakmi teminnak thlarau rawtnak far sual a hrem dih cang zawtnak nan cungah tlunter lai zero ah ka nawl nan ngai lo van le lei sertu Pathian nawl nan ngai lo Cun nan rak ṭihmi zawtnak vialte kha nan cung ka tlunter lai ti. Nan rawk dih hlan tiang hi miphun hna Awphing cauk chungah aa ṭialmi vialte zawtnak phunkip le temhinnak phunkip vialte kha Bawipa nih nan cungah tlunter lai. Cun Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih lo caah van arfi zatak simi tlawmte lawng nan tang te lai ti. Cun Bawipa nan Pathian nih nan ca ṭhatnak tuah le nanmah karhter a rak duh tawn bang khan nanmah cung i rawknak tlunter le nanmah hrawh ah Bawipa cu ai lawm lai ti. Bawipa nih thluachuah pek an duh hna. An cawisan hna, thluachuah an pek cuahmah hna. Lam ṭha an hmuhsak zungzal a cungah ka rel viar cang kha. Asinain a lung nan fahter nan sual tuk caah nanmah rawk le nanmah cung i rawhralnak tlun kha Pathian cu ai lawm cang lai. A zoh tik a lungtling lai ti. Kan Pathian nih cuti men in a ngah lo te. A lawm pe ngeih hauh cu. Nan ca ṭhatnak cawnpiak le nanmah karhter thluachuah pek an duh tawn bang hna bantuk khan nanmah cung i rawknak tlunter le nanmah ruah van le vawlei sertu Pathian ai lawm cang lai ti. A thuk taktak ṭihnung tak mi si. Cun hi miphun vialte hna lakah hin dinhnak nan hmu lai lo. Nan keza zong nih dinh an hmu lai lo ti. American ram ah a cheu an rum tuk nain dinh an hmu bal lo. Million an nei, an duhnak a zual chin lengmang, a karh chin lengmang. Kan hawinu pakhat hna cu sushi dawr hi 28 nei cu. Contractor tam tuk nei. Motor hi to ting kha le thong bal mani tangkai kin na va cawk cu. Inn hi ting hla na cawk cu kha to man. Ka thi cang lai siapa ka straight tuk ti. A umnak a hlat khawh ding khur si mu. Mirang holh thiam mi si. A ka ṭah no ca ka va kal ka cawn cawnpiak ka dang ka va tuah cu. Hi zong hi sa dol le tangka na i cu straight thi ten cu dah. Zuar tuah hlah lo sifak lo ṭha deuh lo. Ka si cang la cu. Ka phungchim a ngai tuk a dang phungchim zong ngai Pathian a zaangfah le nai cu tu zong hi mu kal kho di lo ka chawn kho di lo ka min lo ca. Nai cu langlak a hmu ciam vancung in an rung ṭum ti lo cu. Kei nang ti a ka ṭah nawh ciammam keimah Australia zan ṭum ka hi lio cu. Zeitindah ka tuah lai langhnak na hmuhmi si a thei ko ti lo. I ka duh cang ka zaw phone ka ka keng fak tuk ka ka fak lio cu. An pastor kha au le a rak lu bak ah khan mu a ka chawn cu tu ka chawn kho rih lo. Atu a lu fim cang cu. Khate khan Pathian nawl an ngeih lo tikah tangka tol le cheng nei tumi kha tluk ngeih ko si tuak an tam tuk cu ro innchung ka nu le va ti lo mi tampi te Sual nih min tam tuk. Nan nih zong kha mu nan ralring lai. Pathian nawl an ngei lo cun Korea ram hi nan lung le theihnak hmun bak si ko lai. Bawipa kan chung ai lomi kan a nawl kan ngei ahcun Korea ram hi nan i nuamhnak hmun si ko lai cu. Pathian tuah kho lomi ni lo. Kei cu ka zumh tuk. Khi ti khin kai nunpi cu. Cucaah hi miphun hna lakah hin dit nan hmu lai lo, nan keza zong nih dit nan hmu lai lo. Sihmanhsehlaw khi tikah Bawipa nih lungretheihnak le mu mithram mithram dernak le hnabei donghnak phunphun kan nan cungah tlunter lai ti. Cucaah caan ka lakmi sau pah cang ca khan nawl ka pek mi hna cu mah pei si ko cu. Laimi vialte nawl kan pek mah pei si ko cu. Ka nawl bia kha thluachuah mu nan duh cun, khuaawng pem nan duh cun ka nawl ngai ko ka ti hna tiah kan cawnpiak. Laimi vialte nih thluachuah mu kan duh cun hi van le sertu Pathian nih kan siangpahrang kan uktu amah bantuk khoika hmanh um bal lo. Hi Pathian nawl hi ngai ve lo thluachuah hmu ko lai. A sia Pathian na mui kho lo na tong kho lo a nawl ngai zei kan ti kha a duhmi tu a duh lomi tu lo. Pathian nih mi sual ngaihthiam a duh tuk. Na ṭah buin mi rak ngaithiam cang hna. Toidor a duh tuk tangka bantuk in rak kawl ve. A nawl ngei zong cu rak kawl ve. Miphun thleidannak nei ti hlah. Bible carel ah caan pe, caan thlacam ah caan pe. Chira chika zong fel tein pe, thawhlawm zong pe, si nga ṭah fak ṭah bawm. Nu le pa upat a duh tuk upat hna. Nau le dawt duh tuk daw hna. Pathian nih duhmi tuah, duh lo tuah hlah. Thluachuahnak cu a hong luang thluahmah ko lai. Hal hau lo. Keimah nih ka thei tuk cang. Ka kei cung phung ka chim hi ka chim bak mi ai nunpi mi cu a ban chim ka duh lo. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law ti. Thil dang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam hna lai ti nih Jesuh nih. Matthai kan puruk 33 ah a cung a tang kan zoh tikah hnipuan faneih khuasak tintuknak kong lungre theihnak hna hi cu ti Pathian a zum lomi hna nih an nunning pei si ko cu ti. Kan Pathian rum tukmi si. Cucaah cun hika ram ah hin zei nan tuah zong nga mu kong zongah biachim rel zongah meeting tuah zongah Pathian nih a ka hmuh peng ti zong nei ve u si lo mu. Dinnak hi tiva bantuk in luanter seh Pathian duhning ting tin nung si law thluachuah kan timi hi a dong kho lomi zeidang vialte vialte nan an pek hna lai ti Pathian nih mu. Cucaah a bia kan theih poah zate nan mah le nan mah hleng hna u. A bia nan theihmi cu a tuan tuah deuh tiah Jeim ngan pakhat ni 22 a kan cawnpiak. Tuzan ah siachun nih a kan chimmi a ṭha ti si lo. Nawlngeih kong kan cawlcangh tuzan bak in na nupi sin va cawk, na va sin va cawk, na fa sin va cawk. Zong hmanh a har khawh ni nawlngeih cawn hi aw. Va chimh ngai tuk mi sin nawlngeih cawn cu ol tuk la cu aw. Va chimh ngai lo mi lungkhom sin nawl ngeih cun hau cung cu kha na vawn hau cu. Na nupi a burbuluk tuk sin mi nun va cawn ca fawi la lo hi aw. Na fa chimh ngai tuk mi sin nun cawn a fawi tuk chimh ngai lo mi chimh ngai lo sikin nun va cawn hau cu. Khi na awl ahcun thluachuah lianpi na hmuh lai cu kha. Kan pa vanram uk nan dawt nan dawt kan dawt ve. Amah nih YouTube chungah chimmi pakhat te ka van nolh ta lai mu. Kong ceih si loin a ṭha lomi chim si loin nawlngeih kong Australia cawnpiak hna cu kai kholh ti le chat phiat buan tak kai thu lio bak ah kan nu nih ngol a ka ti le ka ngol ti si tuk hmanh. Kei sining law ka dawt zei kan ti hnga ti cu ka van in ka lu chat buan tam tuk le ka van i tleu ta ko hnga ka ti ta ko la ka ti. Amah nih chimmi sa kai nolh mi mu. Kha bantuk an si ve ca khan khi bantuk an si ve cu. Nawl ngeih cu aw ani le bang zuri ba sin ka cawng ti kha aw. Kei zong ka fale sual bak mi hna le ka motor ai rawk lama mi sin nun ka cawng cu aw. Ka motor ai rawk nak ai nun ka cawng. Chim ning kha tam tuk tuan van chim a sau tuk cang lai ca um ko si lo mu. Cucun Pathian nih hin kan zaangfah si lo. Nan za hna hi aw fimnak cawnnak saumi ka saza ti hna la fasualnak do na saza si ho cu. Nupi chim ngai lo nak na si na saza si ho cu aw. Tlawmpa te ka van pial si ahcun mu Pathian biathli thei pakhat ka si. Rawl ul ka thlacamnak mizaw Pathian nih damter zuding sa in i thleng. A dam kho ti lai lo timi dammi si ko la. Ka rak thei ve lo pulpit hna ka rak uar ngai cu aw pulpit i caan hin ka rak uar ngai ve cu aw ka ka thei vancung pennak pem lo ahcun aw kan uar ngai cu aw. An kan thi an zok lo pa pastor tin cung ngai kan lungfak pa cu mu. Kan rak pem hlan ah atu cu ka thei tuk cang le eh Bawipa kan i palhmi tam tuk eh. Nupi le hmai hna pulpit ah ser hmasa tak hau cu. Kan ihkhun cung hna le kan cabuai te hna le mu kan inn chung te hna kha Jesuh khan te hna kha pulpit ah ser hmasa tak hau kan rak thei lo. Khata kan nun kan cawng tikah cun kan fale sin ah nun kan cawng pulpit ah kan ser kan nupi sin kan cawn tikah cun pulpit kan hmang cawk ti lo. Atu hi nan pulpit ka hman khawhmi kai lawm tuk ve ke zong mu. Ramdang ah kan hmang cawk lo. Kan Khrihfabu kan ko a kum ning pi ah khan kai pum lo le zeitik ah tlun lai pulpit kan in tuah piak lai ka tlung kho lai lo ve. 2022 ah khan ka tlung kho lo. Ka hmang kho lo. Chairman le pastor nih na tlun ding cu ṭin in chim lo kan rak suai ce lai. Ka ngaithiam lo ka tlung kho lai lo. Atu tan hi tukum hi ka naupa Cung Cin Thawng dalan am ko khi CBCUSA mino vialte amah nih a kan kaihtu ah khin mu. Mino pastors a lu bik ah hruaitu an thim. Khikhi keimah nih Bible siang kai cawn ka cawnpiak i a bawipa nih a lung ah thawhter Bible siang kai mi si. Ani cu vawlei le degree la sang la mi si cang caah Bible a cawn tikah rian dang tein a lim colh. Le amah kha nupi nei ding si. March 7 18 kan puai si le ka kana pa nupi si tikah cu tin pin kha caan khi ka on ter le maka zan in ka tlung la le maka kan kan khua ai pum ding ka si DC ah Washington DC Maryland ah khan kan pastor te sinah ai pum ding ka si. Khi ni ka tlung te lai ka ti caah khan khi ni ka phung na chim lai tiah an ka on piak ve mu. Kei chim duhmi cu nan nih zong hi Pathian mah i toidor tein ko lo Bawipa nih cawisan te hna lai. Mi palnak ngaithiam lengmang ve law Bible ca thla ti hlah rel cang. Rian ṭuan ho bantuk Bible ca rel peng cu thla rak cam ve cang law Bawipa nawl ngai rak kawl ve law Bawipa nih mu thluachuahnak an pek lai. Ke hal hau ti lo, ama tein ra cang lai, mura tein ra cang lai. Minung nih cawisan mi kha na uar ti lo. Pathian nih cawisan mi na duh cang lai. Tuzan ah Bawipa nawl ngeih Pathian nih a duh bik, a nawl ngaimi paoh thluachuah kan hmu lai timi kan cawnmi hi a bia neitu Pathian nih zungzal caan thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.